Юра, рӕстӕг мӕлӕт тагъд згъоры. Къуыри куыд агӕпп кодта, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтон. Раст зӕгъгӕй, ногӕй та майрӕмбон, 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты ӕмӕ та студийы бадӕм. Къуыри нӕ, фӕлӕ афӕдзтӕ дӕр ма афтӕ згъорынц. Хӕдӕгай Людӕ сахатты коймӕ. Уый зыдтай ӕмӕ Кремлы мӕсгуытӕй иууыл цы куранттӕ ис, уыдон фарӕстӕм августы ӕрмӕст 1996 азы Уӕрӕсейы гимн фыццаг хатт кӕй ныццагътой. Раст зӕгъгӕ, уӕд нӕ бӕстӕйы гимн ӕндӕр уыд, Михаил Глинкайы патриотон зарӕг, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма йӕ зонгӕ дӕр кӕнын, цӕмӕн загътай уый уыцы хъуыддаг, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Борис Ельцинимӕ баст уыди уыцы хабар? Иттӕг раст. Йӕ дыккаг инаугурацийы рӕстӕг ӕрцыд уыцы хабар. Уӕвгӕ та сахат йӕ бынат ссардта суанг ӕвддӕсӕм ӕнусы. 1620 фыццӕгӕм азы йӕ сарӕзта англисаг ӕрмдӕсны Христофор Гэллоуэй. 1625 азы та йӕ уырыссаг дурамайджытӕ сӕргъӕвтой Кремлы мӕсгуытӕй иумӕ. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ дзы уыцы сахат бирӕ нӕ фӕстиат. 1706 1709 азты Уӕрӕсейы паддзах Петр Фыццӕгӕмы уынаффӕйы фӕстӕ адӕм рӕстӕг нымайын райдыдтой иу фӕткмӕ гӕсгӕ. Паддзахмӕ уый фаг нӕ фӕкаст ӕмӕ ма Голландийы ног сахат дӕр ӕлхӕдта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сси Мӕскуыйы бӕрӕгдӕр нысантӕй иу. Людӕ цал хатты уыдтӕн уыцы ран, ӕппынӕдзух дзы иу туристты къордтӕ баййӕфтон, уый бӕрӕгдӕр нысан кӕй зӕгъыс, уымӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ ма ӕз дӕр аивадон бӕрӕг нысаны тыххӕй зӕгъдзынӕн. 1940 дыккӕгӕм азы фарӕстӕм августы рухс федта Уолт Диснейы мультипликацион киноныв «Бэмби». Уый мӕнӕй сӕйраг хъайтар саджы лӕппын кӕмӕн у, уымӕй зӕгъын. Диснейыл кусын райдыдта суанг 1936 азы. Бӕстонӕй сахуыр кодта саджы лӕппынты анатоми, се змӕлд ӕмӕ сӕ миниуджытӕ. Уый тыххӕй, дам, ма йын дыууӕ къаннӕг цӕрӕгой дӕр ӕрбарвыстой фӕдзӕхст ранӕй. Диссаг, фӕлӕ мультик хӕстӕй саразыны тыххӕй бахъуыд, хъусгӕ ма кӕнут, цыппар милуаны ныв скӕнын. Людӕ, афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, ӕй фыццаг хатт куы равдыстой, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. О, цӕгӕйдӕр афтӕ уыди, фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ ахӕм уарзон сси адӕмӕн ӕмӕ 1940 азы сызгъӕрин глобусы преми дӕр райста. Уӕвгӕ та аизӕр мультфильмтӕм иу хатт раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ дӕм бынтон диссаг цы фӕкӕсдзӕн, уый зоныс, Юра? Дзурын дӕр нал уӕндын. Уолт Диснейы цӕсты советон адӕм тынг кадджын уыдысты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты заман фашистты кӕй дӕрӕн кодтой, йе уый тыххӕй. Бэмбийы къопитӕ-иу уымӕ гӕсгӕ балӕвар кодта Советон Цӕдисӕн. Мультик адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Аивадӕн арӕнтӕ нӕй, иу хатт ма не ппӕтӕн дӕр ӕвдисӕн. Уый изӕр хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Фӕрнджын уыд, ӕрхӕццӕ нӕ фембӕлды рӕстӕг. Тырсыгоймӕгтӕн дзӕвгар азы сӕ бон бахауын нӕу, сӕ фыдӕлтӕ кӕм цардысты, уыцы бынӕттӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уавӕр скарз 2008 азы Хуссар Ирыстоны цы хӕст уыди, уый фӕстӕ. Гуырдзыстоны хицауад ирӕтты нал уадзы фыдӕлтыккон бӕрӕгбӕттӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ дӕр. Арӕнты сӕрты сын ацӕуыны бар нӕй сӕ рагон кувӕндон Къобы дзуармӕ. 2017 азы гуырдзиаг хицауад рахаста фондз азы мгъуыдмӕ ирӕтты уыцы зӕххытӕм ма уадзыны уынаффӕ. Уӕдӕй абонмӕ рацыд авд азы, фӕлӕ уавӕр нӕма аивта. Ӕрӕджы та Цӕгат Ирыстоны адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын Цгъойты Тамерлан официалон фыстӕг арвыста Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровмӕ. Куры дзы, цӕмӕй къобӕгтӕн баххуыс кӕна сӕ исбон бахъахъхъӕнынӕй. Бӕлвырддӕр фыстӕджы ӕмӕ къобӕгты уавӕрыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ Цгъойты Тамерланӕн йӕхиимӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Къобӕй рацӕуӕг Сӕлбиты Гайырбегимӕ. Людӕ ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Акӕсӕм. Уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз. Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Иугӕр фыстӕджы кой скодтам, уӕд, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕ бахъуыди, йе уӕддӕр уыцы фыстӕг ныффыссын ӕмӕ дзы цы уыди? Уыцы фыстӕг ныффыссын бахъуыди, уымӕн ӕмӕ мах комкоммӕ архайдтам Гуырдзыстоны адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг чи у, уыимӕ. Уым мӕнӕ махӕн ӕххӕстбарджын куыд у, мӕнӕ Ирыстоны куыд хъуамӕ архайон, уый та архайы Гуырдзыстоны. Ӕмӕ йӕм махмӕ чи басидти, уыцы адӕймаг Ибрагим сы, йӕ мыггаг ын нӕ дзурдзынӕн, бахамбартӕ мӕм нӕй, фӕлӕ. Уыйы бартӕ бахъахъхъӕнынмӕ йӕ фыдыфыды хӕдзар уым баззадис. Ма йӕ йӕ бартӕ йӕхимӕ куы рцыдысты, нотариус уд сӕ куы райдыдта цалцӕг кӕнын, уӕд гӕххӕтт ӕмӕ афтӕ баззади мӕ Къобосы хӕдзар иу йӕ бон йӕхи сфыссын не сси. Ма бадомдта Казбегы районы муниципалитет чи уымӕй гӕххӕтт. Мӕ йын загътой, нӕ дам нӕм. Хъӕууон хӕдзарадон хъӕуы Къобы зӕронд советон заманы цы исбон фыст уыдысты еттӕ. По семейный, по хозяйственный чиныг. По хозяйственный чиныг кӕй хонынц, ма, ма дам фесӕфтис, дам, нӕй дам. Ма ӕз ныффыстон уӕд адӕм, адӕмы хъахъхъӕнӕг, афтӕ хуыйны адӕмы хъахъхъӕнӕг, народный защитник Гуырдзыстоны. Уымӕ ныффыстон ме мкусӕг, зӕгъгӕ, уымӕ хъуамӕ иумӕ архайӕм. Ма уыдонмӕ исты куы вӕййы, исты хабар сӕ паддзахадон адӕмимӕ исты ӕрцӕуы, зӕгъгӕ, уӕд махмӕ фӕфыссынц, ӕмӕ сын фӕкӕс, зӕгъгӕ. Мах та фыссӕм, фӕкӕс, мӕнӕ ахӕм хабаримӕ адӕймагӕн гӕххӕтт нӕ дӕттынц, цӕмӕй йӕ йӕ фыдыфыды хӕдзар, йӕхи хӕдзар уа абон дӕр. Закъонмӕ гӕсгӕ ме скӕна, йӕхи уый ныффысса. Ӕмӕ мӕ мӕм ӕрбафыста, фесӕфти, дам, уыцы чиныг. Фесӕфти, дам. Ныр Ибрагим афтӕ зӕгъы, мӕн, дам, ӕй фесӕфти, зӕгъынц, фӕлӕ, дам, ӕй зонын кӕм и, уый. Мӕм нӕй зӕгъы, мӕнӕ, дам, Къобы хъӕухицау чи уыди раздӕр, ме йом, дам, цӕры, Циклаур Ивано, зӕгъгӕ, мӕ, дам, йӕ хӕдзар, дам, уыцы чиныг, мӕ, дам, дзы уыцы чиныгӕй фыстӕгтӕ фыссынц адӕмӕн, выпискӕтӕ. Цӕмӕй уыдон сӕ хӕдзӕртты сӕ бон уа спълан кӕнын, сӕхи уды фыссын. Мӕ, дам, сӕ иннӕтӕн фыссынц, уӕд, дам, мӕнӕн ӕнцон нӕ дӕттынц. Уӕд, дам, мӕн, дам, бахъуыди, мӕ, дам, нӕ зонынц. Мен уыдон ныффыстон, кӕцӕй рацыди ӕрмӕгмӕ, кӕцӕй рацыди уыцы информаци, уый дӕр ныффыстон адӕмы адӕмы хъахъхъӕнӕгмӕ Гуырдзыстоны. Мен зӕгъын, афтӕ афтӕ уымӕ уым ис, мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй амӕн дӕр раттут. Зыдта йӕ? Ма мӕм фӕстӕмӕ дзуапп ӕрбацыди, мадам, адӕмы хъахъхъӕнӕг, дам, Гуырдзыстоны адӕмы хъахъхъӕнӕг, дам, ахӕм бартӕ нӕй, цӕмӕй, дам, уыцы чиныг уырдыгӕй сиса. Мӕ та йӕм фыссын, цӕмӕй йӕ хъуыды кӕнын, уый тыххӕй иуыздӕм фыстӕг арвитмӕ фӕстӕмӕ цӕмӕй ӕрбацӕуа, уый мӕй, дыууӕ мӕй, ӕртӕ мӕй, ӕрдӕг аз, афтӕ цӕуы, цалдӕр азы афтӕ дыууӕрдӕм кодтам. Ӕз хорз та, мӕ та йӕм фыссын зӕгъын. Уымӕ зӕгъын, кӕд уыцы чиныг уым и, уӕд зӕгъын иу хабар у. Мӕ кӕд уым и, мӕ дзы амын нӕ дӕттынц, уӕд амын йӕ бартӕ цӕмӕй ӕвзӕрдӕр сты, иннӕтӕн кӕд уырдыгӕй фыссынц сӕ хӕдзӕртты хабӕрттӕ, уӕд. Кӕд сӕфгӕ фӕкодта, мӕ дзы уыцы чиныгӕй чидӕр уӕвгӕ нал и, фӕлӕ дзы чидӕр фыстӕгтӕ рвиты. Уый та, зӕгъын, закъон халын у. Мӕ зӕгъын, уыдон иуылдӕр ӕркӕсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уым закъоны хӕлдӕн дзы ис йӕ цӕттӕ составтӕ ӕмбырдгондӕй. Мӕ йын бакӕс мӕ цы, ацу мӕ цы бахкӕн ахӕстоны. Ӕмӕ мӕ зӕгъын, уыдонӕн исты скӕн. Зӕй афтӕ, раст афтӕ сдом, зӕгъын. Мӕнӕ зӕй куыд уынын, афтӕ мӕ зӕй исты кӕнын хъӕуы. Мӕ та мӕм цалдӕр мӕйы фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбарвыста йӕ дзуапп. Адӕмы адӕмы хъахъхъӕнӕг, Гуырдзыстоны адӕмы хъахъхъӕнӕгӕн, дам, ахӕм бар нӕй, цӕмӕй, дам, уыцы хабӕрттимӕ полицимӕ бадӕттон. Бартӕй ми уӕвгӕ, Ма уый нӕ зонын, нал ӕй бафарстон. Дзуапп гӕххӕттыл цы фыссӕм, дыууӕрдӕм ӕндӕр дзы ницы федтон. Мӕ йӕм цы ныффыссон, уый нал уыдис. Кӕд хуымӕтӕг адӕймагӕн паддзахады мидӕг полицмӕ бацӕуӕн ис мӕ ныффыссӕн, мӕнӕ афтӕ зӕгъгӕ, фхӕрынц мӕ, уӕд адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕгӕн та куыд нӕй? Нӕ бамбӕрстон. Мӕ дарддӕр кӕмӕ фыстаин, уый нал уыдис. Мӕхӕдӕг айразмӕ ныффыстон Гуырдзыстоны полицийы сӕрдармӕ. Зӕгъын, ахӕм хабӕрттӕ ис, мӕ зӕгъын, цӕмӕ кӕсут. Фӕлӕ уыдоны дзуапмӕ дӕр банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цы уа, уыдзӕнис, фендзыстӕм ӕй, цы зӕгъдзысты. Фӕлӕ махмӕ ис фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Мах Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахады мидӕг цӕрӕм. Ӕмӕ нӕ чи нӕм басидтис, уыцы адӕймаг дӕр паддзахады адӕймаг у. Ӕмӕ уымӕн дӕр бартӕ, ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмы бартӕ куыд сты, уымӕн дӕр афтӕ хъуамӕ хъахъхъӕной. Мӕ басидтӕн, мӕ зӕгъын, ахӕм ахӕм хабӕрттӕ мӕ цы гӕххӕттӕ уыдон ӕрӕмбырд кодтон, мӕ загътон, цы гӕнгӕ уа. Мӕ, мӕ фӕндаг нал уынын, куыд ын бахъахъхъӕнон уыцы адӕймагӕн йӕ бартӕ, нал ӕй уынын. Ма кӕд гӕнӕн и, уый тыххӕй ма абон Уӕрӕсейы Федерацийӕн ӕмӕ Гуырдзыстонӕн се хсӕн дипломатон бастдзинӕдтӕ нӕй. Ӕмӕ Швейцарийы минӕвӕрттӕ чи бадынц Тифлисы, уыдонӕн дзы ис гыццыл хайад, секци, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы хабӕрттӕ чи кӕны, уыдон. Мӕ фӕстӕмӕ мӕм дзуапп ӕрбацыдис министрадӕй, фӕсарӕйнаг министрадӕй мӕ загътой, мах уыцы хабӕрттӕ ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ сӕ Швейцарийы минӕвармӕ Тбилиси арвыстам, мӕнӕ нӕ секци, нӕ секци Уӕрӕсейы секци кӕцы ис, уыдонмӕ. Мӕ дам сӕм дзуаппмӕ банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ме фӕлӕудзыстӕм, уый дӕр рацӕудзӕни, йӕ рӕстӕг ӕрцӕудзӕни. Фӕлӕ дис цӕуы кӕнын. Абонмӕ та цы райстам, цы фыстӕгтӕ райстам, цы дзуаппытӕ райстам, уыдонмӕ ӕркӕсгӕйӕ дӕр уавӕр бӕрӕг у. Иуырдыгӕй сӕ уадзгӕ кӕй нӕ кӕнынц, уый диссаг у. Уымӕн ӕмӕ уыцы зӕххытӕ тох цы нӕ уыдис, хӕст цы нӕ уыдис. Адӕм цардысты, сӕ зӕххы куыст кодтой, фос дардтой, хос карстой, кувӕндӕттӕм цыдысты. Мӕ сӕ иу цасдӕр рӕстӕг нӕ ам нал хъӕуыд. Махмӕ Цӕгат Ирыстоны гуырдзиаг адӕм бирӕ и. Бирӕ цӕрынц ма сӕ ӕцӕгад исти хъыгдары фехъусынц, уӕд бахъаст кӕн мӕнмӕ. Сын исты кӕндзысты мах дӕр. Фӕлӕ сӕ куыдӕй зонын, афтӕ ничи хъыгдард нӕ цӕуынц, тынг дзӕбӕх цӕрӕм се ппӕт дӕр, гуырдзиӕгтӕ дӕр, ирӕттӕ дӕр, уырыссӕгтӕ дӕр. Ам нӕ цӕрӕм Дзӕуджыхъӕуы дӕр, Ирыстоны нӕ цӕрӕм. Ма Ибрагим чи у, чи нӕм басидти, уый дӕр хӕстон адӕймаг дӕн, тох нӕ кӕны, нӕ кӕны. Ницы йӕ хъӕуы, мӕнӕ йӕ фыды хӕдзары, йӕ фыды фыды хӕдзары хъӕуы, йӕхи хӕдзары хъӕуы, цӕмӕй йӕхи ныффысса, йӕ цотӕн ныууадза. Политикӕ дзы цӕмӕ хъӕуы змӕнтын, уый не мбарын. Ном диссагӕй цы уынынц, цыдӕртӕ дзы агурынц. Ме уый не мбарын. Гӕрбег, ӕнкъард кӕнын, цӕмӕй ма райдайай, уый тыххӕй. Дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Тамерлан цы хабӕртты тыххӕй дзуры, уыдон сты официалон дыууӕ паддзахады хсӕн официалон фыстӕджытӕ. Фӕлӕ ды хуымӕтӕг адӕймаг уӕлдайдӕр загътам Къобӕй рацӕугӕ. Фӕстаг хатт дзы кӕд уыдтӕ? Фӕстаг хатт уыдтӕн мӕнӕ цыппӕрӕм азы, 2004 азы сӕхгӕдтой фыццаг фӕндаг ӕмӕ йӕ уӕд куы сӕхгӕдтой мӕнӕ уыцы ӕфсонӕй, цалцӕг фӕндаг цалцӕг уый ӕфсонӕй, нӕ? Ӕмӕ йӕ бакодтой дӕсӕм азы, кӕд ныр один уӕд, нӕ? Дӕсӕм азы бакодтой, о, фӕци сӕ кон, уӕд бакодтой. Уый фӕстӕ фыццаг, ну, мӕ сыхӕгтӕй иу бацыди мӕ уайтагъд разылдтӕн. Афтидын ӕфсонӕй зӕгъгӕ дӕр нӕ кодтой, цӕй тыххӕй мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтой. Стӕй цалдӕр адӕймаджы. Мӕ, ну, фыццаг кӕйдӕрты уагътой, кӕйдӕр мӕнӕн уайтагъд Ермана уым Къобы ма дзы йӕ рахӕмтӕ уыди, сӕрд-зымӕг чи царди, ахӕмтӕ ма дзы иу-дыууӕ уыди уыцы рӕстӕг дӕр. Фӕндаг ӕхгӕд уыди, фӕлӕ ма мидӕг уыди. Ӕмӕ куы байгом и, уӕд бацин кодтой ардӕм. Мӕм фыццаг, куы мӕм ӕрбацыдысты, уӕд мын фыццаг уайтагъд загътой, мацы хуызы бац, куыддӕр дам бацӕуай, афтӕ дам дын дӕ дзыппы ссардзысты наркотиктӕ, кӕнӕ исты ма дам дӕ сбадын кӕндзысты. Уый мын уайтагъд загътой, ома, ну, стӕй, ну, Ссардзысты бахатыргӕгӕ, уый ома барӕй ссардзысты. Ну, ахӕм хабӕрттӕ бирӕ кодтой. Кӕнӕ исты фсон дын хъуыды кӕндзысты, ма дам, ма цу хӕстӕг. Цӕй тыххӕй афтӕ кодтой, мӕ мӕ разӕггӕ, йон куы цардтӕн, нӕ, уӕд семӕ Гъер куыд мӕхиуӕттимӕ цардтӕн, афтӕ уыдонимӕ дӕр хӕларӕй. Мӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыди, исты зул цӕстӕй гуырдзиаджы ныхмӕ кӕсын. Кӕнӕ-иу фӕндагыл куы цыдтӕн, мӕ исчи фӕндагыл лӕууы бынӕттон гуырдзиаг, ирон баурӕдтон, табуафси, сом. Кӕрӕдзимӕ афтӕ кастыстӕм, мӕ хӕдзары дӕр сын фысым кодтон, сӕ хӕдзармӕ дӕр цыдтӕн зӕрдиагӕй. Ӕппындӕр не хсӕн никуы ницы уыди. Мӕнӕ уым чи цӕры, Калачы гуырдзиӕгтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ уым мӕнӕ хиу, мах сӕ хиу хуыдтам, ома хиуӕттӕ сты. Афтӕ семӕ цардыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр семӕ куы уыдтӕн, уӕд мӕнӕ ам, мӕнӕ нӕхиуӕттимӕ ӕхсӕн ӕргом ныхас мӕ зӕрдӕ цы иу ӕргомӕй дзуры, нӕ йӕ ӕмбӕхсын. Ну, семӕ афтӕ, ам дӕр афтӕ дӕ, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты. Уымӕ мӕ ныхасхӕсджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ, ӕмӕ сын мӕ кой, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ кодтой. Афтид ой кӕд фыдныхас ирон хъӕуӕй зыдтон, райгуырдтӕн мӕ ой кӕй зӕгъын, ирон хъӕу у, ой сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ну, ирӕттӕ дзы кӕй цард, ӕвӕццӕгӕн, ой тыххӕй хонынц. Сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, хъӕу ирон хъӕу кӕй хонын, уый. Лабыда Хъӕрӕсе-Черкесимӕ уый дӕр ирон хъӕуыл нымад у. Уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хабӕртты фӕдыл. Ну, в общем, уымӕй фӕстӕ абоны бонмӕ. Стӕй ма Ермак дарддӕр. Стӕм азы та фӕстӕ та фӕкарздӕр сты. Ӕмӕ цӕмӕй фӕкарздӕр сты. Йӕ рабон мын куы зӕгъой, нӕ сӕхӕдӕг дӕр мын афтӕ мыдӕй мын ӕй куы байсӕрдой, нӕ, уӕддӕр мӕ цӕмӕн мӕ кувӕндоны сӕрмӕ дӕр гуырдзиаг тырыса ныссагътой. Ахъуыды ма кӕ. Ӕрхъуамӕ бацӕуон мӕ гуырдзиаг тырысамӕ кувон. Ерманы дӕсмӕ хӕдзары зарӕгӕй лӕууынц, уый мӕнӕ Тамерлан кӕй зӕгъы, нӕ, йӕ райдайӕнӕй дӕр ӕй ӕмбӕрстон, нӕ, цӕмӕ ӕрцӕудзӕн хабар, уымӕн ӕмӕ афтид Ибрагим нӕ бирӕтӕ цыдысты, фӕлӕ алчидӕр йӕхи къултыл ныццӕвы, нӕ, мӕ йын дзы ницы уайы, мӕнӕ уыцы по хозяйственный чиныг, цы диссаг у, йой райсын. Стӕй уымӕй уӕлдай мӕ фыдӕн, мӕ фыдӕн, мӕ фыд нал йе рцыдмӕ дзӕбӕх, фӕлӕ йӕ хо ма 90 азы кар сылгоймаг нӕ, ой нӕ фӕзивӕг кодта, ныццыди Сӕнамӕ, йе Казбеги теттӕ циу ис нӕ зоны, махӕй цӕргӕбонты зыдтам Сӕна. Сӕнайы хицаумӕ бацыди, нӕ, бацыди мӕ сын загъта, ӕмӕ уыцы чиныг кӕм и, уайтагъд ӕй баластой хъӕумӕ, мӕнӕ уыцы циклауримӕ, мӕ йом сты уыцы чингуытӕ. Мӕ рафӕлдӕхта мӕ ӕркаста, мӕнӕ ам дӕ фыды хӕдзар, мӕнӕ ам иуылдӕр хиуӕм фыст сты, чиныг дӕр хиуӕм и. Ма афтӕ зӕгъын, мӕнӕ кӕй бафарстай, ома сӕ бартӕ сын нӕй. Куыннӕ сын и бартӕ, алцыдӕр сӕм ис, нӕй, фӕлӕ сӕ фӕндгӕ нӕ кӕны. Гарвег, мӕ фӕстаг хатт куы уыдтӕ, уым уӕдӕй цавӕрдӕр ӕмвӕзадыл ӕмбӕрстай, уавӕр кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый ӕви фӕстӕмӕ куы рацыдтӕ, уӕд рацыдтӕ ахӕм зӕрдӕимӕ ӕмӕ Райсом та фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзынӕн. Ӕндӕр хъуыды дӕр мӕм нӕ уыди, ома ну, хуссары карзӕй-карздӕр цыди уыцы рӕстӕг, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр ам кӕрӕдзимӕ ӕппындӕр исты, ома, исты сомбон мӕнӕ кӕрӕдзи ныхмӕ фӕуыдзыстӕм. Афтид иу тыхстиад уыди, арӕнтыл куы хызтыстӕм, арӕнтыл, йом уыди тыхстиад цӕй тыххӕй. Уымӕн ма дзы фыццаг арӕнтыл дӕр куыстой, мӕнӕ Гуырдзыйы арӕнтыл дӕр мӕнӕ хиу лӕппутӕ куыстой. Бирӕтӕ мӕнӕ ам чи схъомыл и, мӕнӕ ам гуырдзиаг скъолайы чи, мӕнӕ махимӕ ам чи хъомыл. Мӕ советон паспортимӕ цыдыстӕм, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ кодтам, ай арӕнтӕ сты, уый. Фӕлӕ Кала кӕй ӕмбӕрста, нӕ, хӕстӕг ацы адӕм хӕстӕг кӕрӕдзимӕ куы уой, хиу ӕмӕ ирӕттӕ, уӕд уыдонӕн уымӕй пайда нӕ уыдзӕн. Мӕ сӕхи хиу лӕппуты дӕр едӕй айстой кусджытӕй. Таможнийы кусджытӕй. Мӕ дзы ӕвӕрдтой кусджытӕ мидӕггаг гуырдзы. Гарбек, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон Къобы чи цард, уыдонӕй иу дӕр уым нал и, ӕмӕ дзы йӕ бон бацӕуын иу адӕймагӕн дӕр? Нӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ куыдз ӕппындӕр никӕмӕн. Ӕфсонӕн, ӕфсонӕн иу, дыууӕ, да, афтид дӕр ма зӕгъӕн ис, ӕрмӕнӕ иу дыууӕйӕн дӕр сӕ гӕххӕттӕ скодтой, куыд ӕмбӕлы хӕдзарӕн. Нӕ хӕдзар иу дыууӕйӕн скодтой. Скодтой гӕххӕттытӕ, ома уыцы хӕдзары хицӕуттӕ официалон ӕгъдауӕй сты. О, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы закъонмӕ, мӕнӕ гӕххӕтты бар, хӕдзары бартӕ дӕм ис, нӕ, ахӕм гӕххӕттӕ иу дыууӕ хӕдзарӕн скодтой, цӕмӕй сӕ фӕзминаг уой, ӕмӕ сӕ цӕмӕй равдисой. Стӕй мӕнӕ куыд дзырдтай ай размӕ, ома кувӕндӕттӕм нӕ уадзынц. Уый дӕр лӕмбынӕг бӕлвырдӕй афтӕ зӕгъын нӕй, уымӕн ӕмӕ дӕсыссӕдз лӕджы равзӕрстой ӕмӕ сӕ равдисынӕн баласынц, раласынц, баласынц, раласынц. Афӕдз иу хатт. Уый телекамерӕты цӕст. О, о, ӕндӕр низ, цӕмӕй мӕнӕ фӕсарӕнты куы дзурой, уӕд афтӕ, уӕд афтӕ, цытӕ дзурут, мӕнӕ табуафси алкӕй дӕр уадзӕм. Афтӕмӕй мӕнӕ иу къорд равзӕрстой ӕмӕ сӕ ралас-балас кӕнынц дыууӕрдӕм ӕмӕ бӕстон кӕнынц уыцы хабар. Уый дӕр ӕнцонтӕй нӕ бауагътой. Уый дӕр, уый дӕр зынтӕй у. Министрад чи у, фӕсарӕйнаг хабӕртты министрад, мӕнӕ ам нӕм хайад ис Дзӕуджыхъӕуы. Ма уыдон дӕргъвӕтин ныхас фӕкодтой Гуырдзыимӕ, ма дам сӕ бауадзут, ма уыцы къордтӕй дӕр чи бацыдысты, уыдон иннӕ аз сӕ нӕ уадзынц. Сӕ нӕмттӕ сын бахастой ӕмӕ сӕ иннӕ аз нӕ уадзынц. Ныффыссынц сӕ ома уырдыгӕй. Цӕмӕй алаз ма цӕуой, уый тыххӕй ома Нӕ йӕ зонынц, цӕй тыххӕй уыдон Нӕ ӕргом кӕнынц. Фӕлӕ цӕмӕй йӕ бамбара адӕймаг, Юра, допустим, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ нӕм алкӕмӕ дӕр. Дӕ хӕдзары цӕрыс. Мӕ дӕ хӕдзарӕй кӕсӕг ма цыдтӕ, мӕ дардӕм нӕ уадзынц. Дӕ хӕдзар мын нӕ уадзынц. Мӕ дӕ хӕдзар хӕлы, ӕдзӕллаг кӕны. Зӕгъынц, нӕ, адай дӕ хӕдзар нал у. Ай дӕ зӕхх нӕу. Мӕ паддзахады кой нӕ кӕнӕм, зӕххы кой нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ хӕдзар, адӕймагӕн йӕ хӕдзар йӕ фыдыл, йӕ фыды фыдыл фыст нӕ уыдис. Ме рафыс куыд ӕмбӕлы, афтӕ рафыссут. Зӕххы кой та политикӕ у. Мӕ политикӕмӕ, мах политикӕмӕ нӕ цӕуӕм, нӕ хизӕм. Мах адӕм, адӕймагӕн йӕ бартӕ чи сты, комкоммӕ мӕнӕ адӕймаг нӕм бахъаст кодта ӕмӕ йӕ бартӕ куыд ӕмбӕлы, йӕ бынаты йын сӕ сӕвӕрут. Ӕндӕр уын ницы домӕм. Тамерлан, уыцы фыстӕгмӕ фӕстӕмӕ раздӕхгӕйӕ, дӕ зӕрдӕ цӕуыл дарыс, цавӕр дзуаппыл? Нӕ йӕ зонын. Мӕнӕ ахӕм дзуапптӕ, кӕцы дзуапптӕ рацыдысты, нӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ йӕ зонын. Юристы хуызӕн дын куы зӕгъон, уӕд дзы мӕнӕ цы диссаг информаци рацыдис. Иутӕн дзы фыссӕм, иннӕтӕн дзы нӕ фыссӕм, амӕн дзы нӕй, уымӕн дзы ис. Уӕд ӕй бафӕрсын хъӕуы. Адон закъоны бындурыл вӕрд сты уыцы фыстытӕ ӕви нӕ? Къобы мидӕг, хъӕуы мидӕг хӕдзӕрттӕ чи фыссы, ӕндӕр адӕм, Къобы чиныг нӕ уыди. Мӕ дзы чи сӕ фыссы, уыдон сӕ закъоны бындурыл фыссынц ӕви нӕ? Кӕд сӕ нӕ фыссынц, уӕд дуне закъоны хӕлдтӕ дзы цӕуынц. Уыдон бадынгӕнинаг сты. Ӕфхӕринаг. Ӕфхӕринаг сты, уӕдӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Мӕ сӕ уӕд полицӕ ӕркӕсӕд сӕм. Мӕ сӕ уӕд кӕй, кӕд кӕй дзы хъӕуы, уыдон дзы бафхӕрӕд. Закъонмӕ юристы хуызӕн дын дзуапп куы дӕттон, уӕд. Фӕлӕ сӕ дзуаппытӕм гӕсгӕ куыд ӕмбарӕм, афтӕ чиныг дӕр ис кӕмдӕр. Мӕнӕ Гарбег дӕр ӕцӕгӕн зӕй нӕ зонын, зӕй ник федтон. Фӕлӕ кӕд чиныг ис мӕ комкоммӕ иу адӕймагӕн нӕ дӕтдзы ӕндӕр адӕмӕ, уый та ӕфхӕрд уайы. Ме уд бафӕрсын хъӕуы, мӕ ай ӕмӕ цы уӕлдай у? Амӕн ӕй фыссыс, амӕн та йӕ нӕ фыссыс. Цӕмӕ, цӕуыннӕ? Мӕ афтӕ зӕгъдзысты, ай бынӕттон у, ай та нӕу, ай дӕр бынӕттон у. Йӕ тъымы-тъымамӕ дӕр уым цардысты. Цас куы сӕ скарӕудӕуы паддзах, паддзахы заманты уым цард, Мӕ уӕд афтӕ зӕгъдзысты, ай ирон уымӕй нӕ дӕттын. Уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ ирон уымӕ цы ирон гуырдзиаг ӕвзӕрдӕр ӕви хуыздӕр у? Уырыссагӕй кӕмӕй фӕнды дӕ. Афтӕ дӕр нӕй зӕгъӕн. Мӕ бон дын дзуапп нӕу раттын юристы хуызӕн. Юристовгӕй мӕ бон дзуапп раттын нӕу. Ӕмӕ фӕрсгӕ дӕр сӕ уый тыххӕй кӕнын. Цы кӕнӕм? Дарддӕр куыд у, ацы хабар куыд кӕнӕм? Байстам афтӕ сӕ нымайын, байстой сын сӕ сӕ хӕдзӕрттӕ. Чи сын сӕ байста? Паддзахад? Цӕмӕ? Уӕд куыд цӕрӕм дарддӕр? Мӕнӕ зӕгъӕм, афтӕ куы байстой сӕ, уӕд нӕ дарддӕр къахдзӕф Арӕнты сӕрты цӕрын нӕ хъӕуы кӕрӕдзимӕ. Ам низтӕ мӕнӕ цас у, ардыгӕй цас у? 6 километр у. А, дуиссӕдз. Куыд цӕрӕм дарддӕр, куыд цӕрӕм? Мах нӕхи ацы ныхасмӕ цӕттӕгӕнгӕй адӕмы бафарстам, цымӕ Къобы фарстайы тыххӕй цы зонынц адӕм? Дзуаппытӕй нӕм иутӕ цымыдисаг фӕкастысты, бакӕсӕм хорзӕхӕй ӕмӕ та фӕстӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм. Нӕ, нӕ фехъуыстон. Нӕ фехъуыстон. Сӕ уавӕры тыххӕй сын ницы зоныс? Нӕ, нӕ зонын. Телевизормӕ нал кӕсын, газетты та. Ӕмӕ уым ницы фыст вӕййы? Ницы дзы бакастӕн. Ӕнӕ зонын, фӕлӕ сӕрӕг нал и, иугай хӕдзӕрттӕ уал джис. Лидзын байдыдтой. Мӕнӕ фехъуыстай, гуырдзиӕгтӕ сӕ уадзгӕ дӕр нал кӕнынц сӕ уӕлмӕрдтӕм, сӕ кувӕндӕттӕм. Нӕ зонын уый, фӕлӕ уадзгӕ куы нӕ кӕныс, загранпаспорттӕм уӕд куы нӕ уадзынц. Ага, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕм кӕмдӕр уагӕвӕрд дӕр и, закъон дӕр сӕм и, мӕ никӕй уадзынц. Не, нӕ фехъуыстон ахӕм забуд. Там не живут уже остины вроде, да, уже там дома заброшены, просто приезжают, просто при там что-то могилы чьи-то. Я не знаю, что в этом плохого, почему они так настроены на это. А как они определяют, кто туда едет? Они спрашивают цель визита или что? У них же есть там безвизовый режим, они почему не могут просто поехать? Ницы. Ницы фехъуыстай? Ницы. Ницы зонын, дарддӕр куыд байсты, цы байсты. Уый зонын мӕ же ирон хъӕутӕ уыди бирӕ, бирӕ сӕ фылдӕр. Фӕлӕ стӕй дӕр ссыдысты, честно. Ермаз исчи цӕры? Нӕ зонын, вот эти вещи нӕ зонын. Ер бакастыстӕм нӕ ӕмӕ дзы иуӕй-иутӕ хъуыддаг зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Диссаг у, Ирыстоны цӕргӕйӕ йӕ рус фарстатӕм сӕ хъус дӕр не здахынц, чидӕртӕ телевизормӕ кӕсгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ куыд уӕм кӕсы, Тамерлан, ер зӕгъӕм, ӕхсӕнад, ирон ӕхсӕнад бафӕндыди, цӕмӕй къобӕгты фарстатӕ хорзырдӕм лыггонд ӕрцӕуой. Сӕ бон искуыд сахадын у ацы уавӕрыл адӕмӕн? Люда, хатгай адӕймаг уымӕ куы рацӕуы, ӕмӕ куы ркӕсы иуӕй-иутӕм, уӕд, уӕд сӕм кӕсыс ӕмӕ сӕ салвар цы уидӕг сӕ нӕ фӕхъӕуы. Нӕ сӕ хъӕуы, адӕм афтӕ цыдӕр диссаг фӕзындысты иуӕй-иутӕ ӕмӕ йӕ алыварс цы иу дӕр нӕ хъӕуы. Мӕнӕ цӕуы цыдӕр ӕнаккаг митӕ сӕ кӕнынц, кӕнынц, уый дӕр нӕ хъӕуы, нӕ йӕм кӕсы, уайдзӕф нӕ кӕны, иу нӕ кӕны. Диссагӕй дзы ницы уынын. Фӕлӕ нӕ уый цас уаид ӕхсӕнады тых ӕмӕ хъомыс, куы зӕгъиккой. Иудзинад куы айдот, нӕ? Иудзинад куы айдот. Фӕлӕ кӕцӕй райсгӕ у иудзинад? Фыстау. Къоста дӕр ма куы дзырдта уый фӕдыл. Иумӕйаг мӕсыг самайын нӕ бон нӕ баци кӕддӕр. Уыдон сты сӕнттӕ ӕмӕ рухс фынтӕ ницы рауайдзӕн. На-а, на-а. Хъӕппӕрисӕй цӕуы. Хъӕппӕрисӕй ма куы йӕ уыной, дӕнцӕг куы уыной, мӕнӕ афтӕ зӕгъгӕ сӕххӕст кодта, исты хъуыды кӕнынц мӕ ау мӕ мӕ фыдӕлтӕ дӕр уырдыгӕй куы сты. Мӕ нӕ ратӕдзӕнтӕ та кӕм сты, кӕцы уавӕр сты. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ адӕймаг куыд у, цымыдис нӕ кӕны, кӕсы кӕрӕдзимӕ уый афтӕ. Мӕ иутӕ куы фӕзӕгъынц, ай ницы дзы и, уырдӕм цӕуӕн дӕр нал хъӕуы, нал хъӕуы, мӕ ницы, нӕй, рухс дзы нӕ кӕуырдыгӕй уыцы ныууадзӕм ӕй. Иннӕтӕ зӕгъ, на-а, зӕй мӕн у, мӕ фыдыфыд мӕнӕн ныууагъта, ингӕнтӕ йын сты, мӕ куыд ӕй хъуамӕ ныууадзон? Мӕ иу куы бахӕццӕ кӕна кӕронмӕ, уӕд иннӕ кӕсыс, мӕ ау мӕнӕ, ӕз цӕмӕй ӕвзӕрдӕр дӕн. Гайрбег, цалынмӕ ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ ма цыдӕр зӕгъинаг уыдтӕ? Зӕгъинаг цы уыдтӕн, мӕнӕ ацы гыццыл тымбыл нӕ, цыппар къахыл, фӕлӕ ирон фынг та ӕртӕ къахыл у нӕ. Мӕ ӕртӕ къах абон ирон адӕмӕн куыд сты, мӕнӕ нӕ нымӕц, не взаг, мӕ мӕнӕ ацы фарстад. Бауырнӕд уӕ, нӕ ӕмрӕнхъ сты. Мӕ ацы фарстад, мӕнӕ уыцы дыууӕ фарстадимӕ ӕмрӕнхъ у. Цӕмӕн? Мӕнӕ уыцы зӕххытӕ, нӕ, афтӕ уыцы кӕмттӕ, уыцы хӕдзӕрттӕ афтӕ хибарӕй куы ныууадзӕм ӕмӕ нӕ адӕм куы дзурынц, нӕ зонын, нӕ зонын, нӕ, ома нӕ йӕ хъуыды кӕнын, нӕ, уӕд уыцы къахсаст куыд уа, райсом бон мӕнӕ ацы кӕмттӕ дӕр нӕхи уыдзысты, нӕ уыдзысты, уый бӕрӕг нӕй. Уый уый фидарӕй зӕгъын. Дарддӕр мӕнӕ паспортты кой кӕй кодтой, нӕ, табуафси суй, бирӕтӕ нӕ зонынц. Иу рӕстӕг дӕсӕм азты значит, фӕстӕ Джиоты Мурат уыди уӕд минӕвар Хуссарӕй, Женевӕйы. Мӕнӕ уыцы фарстатӕ уым алы хатт дӕр ргом кӕнынц. Ӕмӕ-иу куы дзырдтой, нӕ уадзынц, нӕ уадзынц гуырдзыйы минӕвӕрттӕ, уыдой, дам, у уырыссаг пропагандӕ, адон, дам, сайгӕ кӕнынц. Уӕдмӕ дын цалдӕр хатты ацыди ӕмӕ ахӕм дзуапп дӕттынц. Уӕд, значит, ӕрӕмбырд кодтам уыцы паспорттӕ, кӕцыйы вӕрд уыди мыхуыр. Не пропускной, не пропускной. Ӕмӕ сӕ Женевӕмӕ ӕрбаластам ӕмӕ сын сӕ сӕ цуры сывӕрдтам. Уӕд адон та цы сты? Ӕмӕ уӕд ныхъхъус сты. Бамбӕрстам. Стыр бузныг, режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, уӕ рӕстӕг фӕци, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕм ӕнӕхъусгӕ нӕй. Герман мын нӕ зӕгъгӕ нӕ уыди, стыр бузныг уын, зӕгъын, ацы фарстат кӕй... Мӕнмӕ гӕсгӕ ма йӕм раздӕхдзыстӕм. Афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Рӕстӕг та цы? Ахӕм ӕмбарынад Ацы студийы дыууын фондз ӕртын минуты. Стыр бузныг уын, Люда, мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ дзуры, мӕ ацы хъуыддагмӕ раздӕхын бахъӕудзӕн. Фӕлӕ уал ныр та рекламӕмӕ бакӕсӕм. Бельгийы ныр гӕнӕн ис ӕмӕ сӕхи цӕстӕй уындзысты Ирыстоны намысӕн майдан. Йӕ риуылӕй дардзӕн Бельгийы хъазахъхъӕгты штаб атаман булкъон Роман Алиев. Фӕсарӕнты цӕргӕйӕ Ирыстонимӕ бастдзинӕдтӕ нӕ сафы. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ фӕнды документалон киноныв дӕр сисын. Ӕндӕр адӕмыхатты мыггаг хӕсгӕйӕ Роман йӕхи ирон адӕмӕй никуы хицӕн кодта. Ирон хӕрӕфыртӕн йӕ мад у Зилгӕйӕ. Хъӕуӕй бирӕ зындгонд адӕм рацыд, уӕдӕ дзы аланты рагон историйӕн дӕр бирӕ ӕвдисӕнтӕ фенӕн и. Ныртӕккӕ уал кӕнынц организацион куыстытӕ. Кинонывы фыццаг кадртӕ кӕд фӕзындзысты, уый бӕлвырдӕй зӕгъынӕн нырма раджы у. Фӕлӕ кӕй фӕзындзысты, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Роман Алиевӕн Ирыстонмӕ уыйас арӕх нӕ бантысы ссӕуын, фӕлӕ Бельгийы уӕвгӕйӕ дӕр цалдӕр хатты уыди нӕ эфирты уазӕг комкоммӕ бастдзинады фӕрцы. А изӕр дӕр нӕ уазӕг у. Ӕрмӕст ацы хатт йӕхӕдӕг ӕрбалӕууыд нӕ къӕсӕрыл. Цӕимӕ баст у йе ссыд, уымӕй та йын йӕхи афӕрсдзыстӕм. Роман, дӕ изӕр хорз. Уый изӕр хорз. Гайддӕр ма куыд фӕзӕгъынц, абон нӕм афтӕ дӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕ студимӕ. Арфӕгонд ут, Хуыцауы хорздзинадӕй цыдӕриддӕр йӕ удоны къухты фыстӕуыд. Стыр бузныг. Фӕлӕ ма нын зӕгъ уӕддӕр, иуӕй хатт Ирыстоны бынӕттон цӕрджытӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ Ирыстонӕй дард ран чи цӕры, уыдонӕй, уыдонӕн Ирыстон уарзынӕн цы хъӕуы, зӕгъгӕ. Ома йын йӕ зындзинӕдтӕ нӕ уынынц, йӕ цӕмӕй тыхсы, уыдон уыдонӕй дӕр дард сты, зӕгъгӕ, дӕ хорзӕхӕй, Ирыстонӕй дард ран цӕргӕйӕ Ирыстон уарзын цас ӕнцон у? Уӕллӕй, ӕнцондӕр нӕу, зындӕр у дард бӕстӕй. Куыд у, уый зонут, адӕймаг дард фӕсарӕнты ма ноджы куы уа, уӕд цыдӕртӕ фӕуыны. ахӕм рӕтты, ахӕм бынӕттӕ Ирыстоны кӕй нӕй. Мӕ адӕймаг уыдоныл фӕхъуыды кӕны. Хъуыды кӕн байдайы хорздзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ. Мӕ бирӕты афтӕ вӕййы Ирыстон ферох кӕнынц. Фӕлӕ сӕ фылдӕр чи сты, уыдонӕн уӕддӕр сӕ туг туг у, мӕ туг алкӕддӕр Ирыстоныл фӕтыхсы. Емӕ ӕз афтӕ зӕгъын, тынг зын у уым, ноджы ма дард, дард бӕстӕйы цалдӕр 5000 километры дард нӕ хӕдзарӕй, мӕ алкӕддӕр зӕрдӕ фӕриссы Ирыстоныл. Ам, о, ам Ирыстон, ирон лӕг кӕм цинмӕ цӕуа, кӕм зианмӕ цӕуа, уым та ирон лӕг фӕхъуыды кӕны. Ӕдӕдӕй, мӕнӕ мӕ сыхбӕстӕ, мӕ хъӕубӕстӕ куыд сты ӕртӕккӕ. Мӕнӕ цы куы ницы фехъуыстон, мӕнӕ цы хабӕрттӕ сӕм и. Емӕ фылдӕр фӕтыхсы лӕг, мӕ фылдӕр архайын байдайы. Уымӕй зындӕр ницы и, Ирыстонӕй дарддӕр куы уайот. Мӕ уымӕ мӕ гӕсгӕ зындӕр у уарзын. Уарзын алкӕддӕр зын у, фӕлӕ уым фӕсарӕнты ноджы дарддӕр дӕ фыдыбӕстӕй ноджы тынгдӕр зындӕр у. Кӕй уарзыс, уый дард куы ауад, нӕ? О. Роман, нӕ уый диссаг, фӕлӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ Бельгийы цы кусы хъазахъхъӕгты штаб уыцы ран, фӕсарӕнты? Ныртӕккӕ мах архайӕм культурон хабӕрттыл. Уымӕн мӕ политикон хабӕрттӕм мах ӕппындӕр не вналӕм ӕртӕккӕйы заманы рӕстӕг, ӕртӕккӕйы зын рӕстӕджы. Мӕ культурон хабӕрттыл архайӕм, кӕм зарджытӕ, кӕм цы, кӕм кафджытӕ ӕрбакӕнӕм. Мӕ ӕрдӕр нӕ нал уадзынц. Мӕн ацы рӕстӕджы раздӕр-иу мах ӕрбахуыдтам ансамблтӕ, алцыдӕр артисттӕ-иу ӕрбахуыдтам, ныр нӕ нал уадзынц. Уымӕн мӕ визӕтӕ сын нӕ гом кӕнынц, Уӕрӕсейы ныхмӕ цӕуынц, мӕн ныр нӕ нал уадзынц. Афтӕ нӕ хсӕн афтӕ кӕд ӕрӕмбырд вӕййӕм, ӕндӕр нӕхӕдӕг не хсӕн нӕ бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕнӕм. Ома хъазахъхъӕгты штаб уый ууыл дзурӕг ном ӕрмӕст ирӕттӕй нӕ? Уӕрӕсейы рацӕугӕ дзы нӕй, ӕмраст ирӕттӕ дзы нӕй, Уӕрӕсейы рацӕугӕ дӕр дзы бирӕ ис лӕппутӕ, фӕсивӕд, хистӕртӕ дӕр нӕм ис. Мӕ хъазахъхъӕгтӕ мӕнӕ Наполеоны хӕст куы уыди, уӕд йе рмӕст уым хъазахъхъӕгтӕ. Уым ма сын аргъуантӕ дӕр самадтой ӕмӕ раджы, раджы заманты Наполеоны фӕстӕ дӕр ма сын еды город, город цы Кортриксы ис, ӕмӕ сын аргъуан уым самадтой. Уым ма хъӕу ис Вейвелгам хуыйны, уый та хъазахъхъӕгтӕн сӕ станицӕ скодтой, бельгиӕгтӕ сӕхӕдӕг. Ну уӕд нырма королевство нӕма уыди, фӕлӕ уӕд уыцы заманты ӕрмӕ сты. Роман, зӕгъ-ма, Ирыстонмӕ ссыдтӕ зӕрдӕриссӕн бонтӕм ӕввахс, уый дын Хуссар Ирыстоны цаутӕ ӕстӕм августы, уый дын мӕнӕ тагъд цы йӕ схон адӕймаг, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны, сӕмбӕлдзыстӕм, бӕрӕг кӕндзыстӕм, Беслӕны цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонӕн сӕ дыууынӕм аз, уый дын Хъолайы цъитийы ракалд. Уый барӕй ацы рӕстӕджыты ссыдтӕ ӕви Барӕй, барӕй ссыдтӕн ацы рӕстӕджыты, уымӕн ӕмӕ Мӕхи фӕнды уыцы рӕттӕм бацӕуын уыцы бонты. Мӕхи хъуамӕ бабӕрӕг кӕнон. Мӕхи хъуамӕ уым бацӕуон мӕ адӕмӕн тӕфӕрфӕс уӕддӕр ракӕнон. Барӕй ссыдтӕн, уымӕн мӕ раджы нӕ уыдтӕн ам ӕмӕ мӕ зӕрдӕ алкӕддӕр дардӕй рысти. Ӕмӕ сӕм барӕй ссыдтӕн. Мӕ ныртӕккӕ фыццӕгӕм скъоламӕ дӕр бацӕудзынӕн. Уым дӕр уыцы хабар куы рцыди, уӕд уым дӕр уыдтӕн уыцы бонты. Уыцы бонты дӕр уыдтӕн, бирӕты дзы зонын. Раздӕр уыд Беслӕны цардтӕн мӕ, мӕ сыхӕгтӕ дзы бирӕ, бирӕтӕ фӕмард сты. Чи дзы ӕгасӕй баззади, мӕхӕдӕг дӕр дзы уым фыццаг куыддӕриддӕр райдыдта уыцы хъуыддаг, афтӕ дзы уыдтӕн. Ну, мӕ зӕрды йыл и фыццӕгӕм скъола алкӕддӕр. Ермар, дӕ бон афтӕ загътай, романы ма уӕ бынтон нал уадзынц, цӕмӕй уӕ культурон цард парахат кӕнат уым Бельгийы, фӕлӕ уый хицауады хабӕрттӕ ӕмӕ политикон хъуыддӕгтӕ иу, фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕ та уӕрӕсейӕгтӕм цавӕр цӕстӕй кӕсынц? Ӕппын аивта цӕстӕнгас? Аивта, аивта хуыздӕрӕн. Кӕдӕй нырмӕ? Аивта хуыздӕрӕн, мӕнӕ фыццаг санкцитӕ куы райдыдтой, уӕд ӕнӕуый адӕм ӕнӕ мӕсхӕгтӕ чи сты, бельгиӕгтӕ сӕхӕдӕг, уыдон тынг баивтой. Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр фӕзынаргъ и хабар мӕнӕ дуканимӕ, зӕгъгӕ, лӕг бацыдимӕ. Раздӕр кӕд гыццыл капеччытӕ кодта уыцы дзул, ныр дыууӕ евройы кӕны иу дзул. Адӕм загътой, ай цавӕр хабар у ма. Сысджы ардыгӕй ласынц алюмин, алцыдӕр, алцыдӕр. Заводтӕ хгӕнынц, уымӕн ӕмӕ сӕм нӕй цӕмӕй архайой, уый. Иуылдӕр Уӕрӕсейы ласт уыдысты. Ӕз мӕхӕдӕг мӕнӕ машинӕ ӕлхӕнынмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йедмӕ дуканимӕ. Мӕ раздӕр куыд уыди, ӕртӕ-цыппар къуырийы банхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ дын дӕ машинӕ радтой. Ныр ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы иу афӕдзмӕ рдӕг. Мӕ сӕ фӕрсын, цӕмӕн, мадам, заводтӕ ӕвзӕр кусынц, нӕй сӕм комплектаци, нӕй сӕм уый, нӕй сӕм мӕ зын цы хабар у, мадам, раздӕр цы Уӕрӕсейы ластой. Ӕфсенаг, ӕфсенаг раздӕр ластой Уӕрӕсейы. Мӕ уый о, ӕнӕуый адӕмӕй бафарстат, нӕ, ӕнӕуый адӕм тынг бирӕ уарзтой алкӕддӕр Уӕрӕсе. Уӕрӕсейы бирӕ уарзтой, ӕрдӕр сӕ уарзынц. Ӕмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ бирӕтӕ, бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фылдӕр ӕмбис Уӕрӕсейы, Уӕрӕсейы фарсмӕ хӕцынц. Уымӕн, цӕмӕй йӕ зонын, уымӕн мӕ мӕхӕдӕг сӕ политиконимӕ адӕмимӕ уыдтӕн кӕмдӕр пресс-конференциты, мӕ куырдтам дзы, цӕмӕй сӕ санкцитӕ бауромой уыдӕттӕ. Ӕнӕуый адӕм та ӕнӕкуыстӕй баззадысты. Завод ныхгӕдтой, цӕмӕй ныхгӕдтой? Куыст нӕй, цӕмӕ нӕй куыст? Комплектацитӕ нӕй. Комплектацитӕ кӕцӕй цӕуынц? Уӕрӕсейы. Газ, нефть, уыдӕттӕ иууылдӕр Уӕрӕсейы цыдысты раздӕр. Ӕмӕ адӕм загътой, мах дам уый цӕмӕ хъӕуы. Мӕ иннӕтӕ та чи кусынц, уыдонӕн та ӕртӕккӕ сӕ мыстӕй иу гыццыл цыдӕр проценттӕ райсынц ӕмӕ сӕ Еды фондмӕ украинаг беженецтӕм ӕрвитынц. Махӕй дӕр адӕм уым заводы кусынц, архайынц, мӕ никӕй фӕнды уый. Роман, мӕнӕ Людӕйы фарстмӕ ма уӕддӕр бафтауын фӕнды, ӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд акастӕн гыццыл дӕ хабӕртты тыххӕй ӕмӕ иу цалдӕр азы размӕ архайдтат ахӕм акци «Верните нам Россию», зӕгъгӕ, уыди, нӕ? Ӕрдӕбон афтӕ загътай, политикон хъуыддӕгтӕ нал кӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕ уӕд бафарстой, цӕмӕн дзы архайыс уыцы акцийы, зӕгъгӕ, ма ахӕм дзуапп радтай. Уымӕн ӕмӕ мӕ бӕстӕйы патриот дӕн. Уый кӕцы бӕстӕйы дзырдтай фарсты фыццаг хай, стӕй, зӕгъӕм, абон дӕ куы бафӕрсиккой, уӕд ма дӕ бон ӕргомӕй зӕгъын уыцы дзуапп уаид? Уӕлӕй у. Ӕз ӕй зӕгъин, куы мӕ бафӕрсой уым, уӕддӕр ӕй зӕгъдзынӕн. Кӕд мӕ ахӕстон дӕр сбадын кӕной, уӕддӕр ацӕудзынӕн ӕмӕ сбаддзынӕн ахӕстон. Кӕд дӕ раст бамбӕрстон, уӕд Уӕрӕсейы кой кодтай? Уӕрӕсейы кой кодтон, о. Фӕлӕ нӕ гыццыл Ирыстон алкӕддӕр фӕдзурын. Уӕрӕсейыл, Уӕрӕсейыл нӕ хауы мах дӕр. Кӕд мӕ ӕртӕккӕ дӕр бахоной ӕмӕ мӕ бафӕрсой. Ну, куы мӕ фӕхонынц, уӕд алкӕддӕр мӕнӕ нӕхимӕ ӕрбадзурын мӕ хистӕртӕм мӕ сӕ дзуапп райсын, бафӕрсын сӕ. Ацӕуон уырдӕм ӕви ма ацӕуон? Бахъуыддаг кӕнон ӕви ма бахъуыддаг кӕнон? Уымӕн ӕмӕ мӕ хистӕртӕ куы нӕ бацамоной, уӕд ӕз мӕхӕдӕг мӕ бон у фӕрӕдийын. Мӕ куы фӕрӕдийон, уӕд ардӕм куы рбацӕуон, мӕ мӕ адӕм бафӕрсыс, цӕмӕ бакодтай ахӕм хабар, цӕмӕ худинаг кӕныс бӕстӕ? Мӕ фыццаг ӕз мӕ хистӕрты бафӕрсын. Уый куы бакӕнон, уӕд худинаг нӕу? Уый куы бакӕнон, уӕд нӕхимӕ куы рбацӕуон, уӕд мӕм дзуапп не рхаудзӕни. Мӕм мӕ хистӕртӕ куы фӕдзурынц, ацу, бахъуыддаг кӕ, фӕлӕ дӕхи бахъахъхъӕн, уӕд ӕз ацӕуын мӕ бахъахъхъӕн мӕхи уыцы хъуыддаг саразын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Люда, цалынмӕ нӕ рӕстӕг нӕ фӕци, уӕдмӕ кинонывы тыххӕй роман. О, фӕнды нӕ фӕнда ныхас кӕнын. Дӕ хорзӕхӕй. Ӕз бафӕрсон, нӕ? Роман, зонӕм ӕй, нӕ ныхас райдайын дӕр загътай, загътам, документалон кинонывыл кусыс. Цы уыдзӕн уыцы документалон кино? Цӕй тыххӕй кӕнын зӕгъӕн уӕд? Уый уыдзӕни документалон кино, историкон кино Зилгӕйы тыххӕй. Зилгӕ у кӕддӕр раджы бӕсты фыццаг алантӕ куы рбалыгъдысты, уӕд уыдон бацардысты. Ӕмӕ мах райдайдзыстӕм уырдыгӕй, мӕ уырдыгӕй ног рӕстӕгмӕ. Чи дзы ис абоны онгмӕ, чидӕриддӕр дзы уыдис, мӕнӕ райдайгӕ Дзӕрӕхохтӕй фӕуай мӕнӕ Сидахъат лӕппуйы олимпийский чемпион. Се ппӕты, о, Зауырбегӕй. Се ппӕты кой дӕр дзы ракӕндзыстӕм уыцы документалон кино. Уымӕн гыццыл хъӕуы, ӕмӕ дзы ис ирон дин къох, ӕмӕ дзы ис пысылмон дин дӕр, мӕджыт дӕр дзы лӕууы. Ӕмӕ мын афтӕ кӕрӕдзийӕ дард не сты, ӕвӕццӕгӕн дзы иу 100 метр кӕрӕдзийӕ исын дӕр ницы. Мӕ иу иу диссаг мӕ адӕмӕн диссаг у. Уый махӕн, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны мидӕг диссаг нӕу, фӕлӕ ӕз алы ран дӕр уыдтӕн, мӕ адӕмимӕ ныхас кодтон, мӕ та-иу сын куы радзырдтон, мӕнӕ нӕхимӕ ахӕм хъӕуы ис, ме дӕр диссаг-диссаг кодтой мӕ зӕн. Мӕ бон у документалон кино сисын, уымӕн мӕ бирӕ кинематографтимӕ ӕмбӕлын алкӕддӕр. Мӕнӕ ме рдхорд дӕр Салккаты Вадим, мӕ уымӕ бацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, Вадим, бацархайӕм уыцы хъуыддагыл. Мӕ ВГИК-имӕ аныхас кодта ӕмӕ загъта, хорз. Нӕхи паддзахадонимӕ дӕр баныхас кодтон. Мӕм загътой, фӕкӕсдзыстӕм, нӕ бон уым цы уа, уымӕй. Мах телеканалыл ӕй равдисдзыстут? Табафси, табафси. Фыццаджыдӕр ӕй равдисдзыстӕм нӕхи Ирыстоны, куыддӕр фӕуа. Стӕй уӕд ӕй хъуамӕ аласон Ниццӕмӕ, кинофестивальмӕ. Ниццӕйӕ та йӕ хъуамӕ раласон Иридӕмӕ, Лондонмӕ. Уым дӕр ныхасгонд дӕн, фӕлӕ мӕ картинӕ нырма хъуамӕ фӕуон. Мӕ кино хъуамӕ сисон, мӕ афтӕмӕй ацӕуон. Афтӕ дзы бӕрӕг ӕмгъуыд нӕма и, нӕ? Кӕд, кӕд фендзыстӕм? Ну, иннӕ аз. Иннӕ аз. Стӕй съемкӕтӕ нӕма райдыдтой, нӕ уый? Съемкӕтӕ ӕртӕккӕ организацион хабӕрттӕ цӕуӕм. Ӕртӕккӕ иуылдӕр организацион хабӕрттӕ цӕуӕм. Ӕвзарӕм адӕмы, чи дзы уыдзӕни, чи дзы дзурдзӕни кинойы мидӕгмӕ уыдзысты. Мӕнӕ хъӕу хистӕртӕ, хъӕу зӕронд устӕ, зӕронд лӕгтӕ иуылдӕр ӕнӕуый адӕм уыдзысты. Мӕнӕ афтӕ уынджы чи цӕры, афтӕ, афтӕ сӕ фӕрсдзыстӕм, уый куыд уыди, ай куыд уыди, уыцы хабар куыд рацыди, уыцы хабар. Мӕнӕ Цуцаты Асланимӕ дӕр баныхас кодтам ӕмӕ уый дӕр нын ратдзӕн историкон хабӕрттыл дӕр, нӕ нацмузеймӕ, мӕ цыдӕриддӕр дзы мӕнӕ кӕддӕр дзы раскопкӕтӕ уыди, мӕ уыдӕттӕ уыдон уыцы хабӕрттӕ ӕвдисдзыстӕм уыцы кинойы. Зилгӕ уӕхи цӕттӕ кӕнут, ӕдӕрӕвдз кӕнут, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм киноныв иу хъӕуы дӕр нӕма уыди, конд, цӕмӕй дзы ВГИК-ы специалисттӕ дӕр архайой, ахӕм нӕма фехъуыстон ӕз. Ӕрбахуыдтон сӕ се ппӕт дӕр, сисӕм уыцы кино. Мын нӕ загътой, тобафси загътой, кӕд дам дӕ фӕнды, уӕд дам мах атыхтам нӕхимӕ ӕрбацыдыстӕм. Диссӕгтӕ. Роман, тынг ӕхсызгон нын уыди демӕ фембӕлд. Гайддӕр ма мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, комкоммӕ нӕ фембӕлд бантысти саразын. Мӕ уын сымахӕн та бантысӕд цы фӕндтӕ сплан кодтат уӕхицӕн, уыдон уӕ къухы бафтӕнт. Ӕмӕ кӕд мах дӕр уыцы кино фениккам, не ппӕт дӕр. Бузныг, бузныг. Стыр бузныг уын. Фыццаджыдӕр Ирыстон фендзӕнис, та иннӕтӕ фендзыстӕм. Емӕ гайтма. Фыццаджыдӕр Ирыстонӕй фенӕт, мӕм зӕгъӕт, ӕвзӕр у ӕви хорз у. Хъуамӕ ӕвзӕр ма уа. Ахӕм кусджытӕ кӕуыл и, уыдон, уыдонӕй хъуамӕ ӕвзӕр мацы рацӕуа. Бузныг. Хуыцау зӕгъӕд. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Ацы аз цалдӕр советон мультфильмӕн уыдзӕн йӕ фӕндзай фондз азы юбилей. Мультипликацион кинонывты кой цӕмӕ райдыдтам, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ уал нӕ юбиляртӕм раздӕхӕм. Советон сывӕллӕтты, уӕвгӕ ӕрмӕст сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ советон адӕмы уарзондӕр мультфильмтыл абон дӕр ма нымад сты «Ну, погоди», «Бременские музыканты», «Винни-Пух», «Крокодил Гена». Уыдоныл алы ацы аз ӕххӕст кӕны ӕнусырдӕгӕй чысыл фылдӕр. Люда басӕтт, дӕуӕн дзы дӕ уарзон кӕцы уыди? Уыдис ӕмӕ ныр дӕр ма тынг ӕхсызгонӕй бакӕсын Крокодил Гена ӕмӕ советон Винни-Пухмӕ. Хӕдӕгай Юра, Диснейы Винни-Пухы саразӕг Вольфганг Райтерман ӕргомӕй загъта, советон Винни йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Уӕдӕ кӕфхъуындар Генӕйы йе рдхордимӕ не мбӕстӕгтӕ афтӕ тынг бауарзтой ӕмӕ 2004 азы Чебурашка Уӕрӕсейы иугонд командӕйы нысан сси Олимпаг хъӕзтыты. Уый дын адӕмон уарзондзинад. Ӕцӕг афтӕ у. Цӕй кӕд мультикты кой ракӕндзыстӕм, уымӕн дӕр ныртӕккӕ цы мультикы кой ракӕндзыстӕм, уымӕн дӕр йӕ хъысмӕт кӕд афтӕ рауаид. Бирӕтӕ йӕ фехъуыстаиккой, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъӕм, нӕ телекомпани ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта анимацион компани Яркой мульткиноныв «Шушу магия». Абон ын уыдис официалон презентаци, ӕвдисын та йӕ райдайдзыстӕм райсомӕй фӕстӕмӕ ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕлладуадзӕн бонты азтымӕ 13 сахатыл, кусгӕ бонты та аст сахатымӕ фондз минутыл ӕмӕ 13 сахаты хабӕртты фӕстӕ. Мультипликацион киноныв уагъд у цыппарӕй ӕхсӕз азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы чызджытӕн. Фӕлӕ презентацийы чи уыд, уыдон дӕр ӕм иууылдӕр ӕхсызгонӕй кастысты. Ӕмӕ ныл кӕд исчи не ууӕнды, уӕд ма сын мах ныртӕккӕ ӕвдисӕнтӕ фенын кӕндзыстӕм. Нӕ уазджытӕ сты мультфильмы архайджытӕ кӕй хъӕлӕсӕй сдзырдтой, уыцы чызджытӕ. Зӕрдиагӕй ӕмбӕлӕм Боситы Заремӕ, Хынцӕгты Маринӕ ӕмӕ Берозты Алинӕйыл. Гас цӕут чызджытӕ. Гас цӕут чызджытӕ. Фӕлӕ, Люда, цалынмӕ, цалынмӕ нӕ райдыдтам, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц ӕцӕг фӕрстытӕ кӕн, уӕд мӕ фехъусын фӕнды уӕддӕр алкӕцы, алы чызгӕй дӕр сӕ мультфильмы хъӕлӕстӕй куы сдзуриккой иу цалдӕр ныхасы. Марина. Алина. Зарема. Ма хорз райдайдзынӕн. Чызджытӕ уӕхи ма иппӕрд кӕнут. Ӕнӕ нысанӕй нын залмы сыфы нысан ничи ратдзӕн. Цы нӕ ратдзӕн? Залмы сыфы Ты дӕр уыцы хъӕлӕсӕй дзуапп дӕтт. Рухмӕ. Куыд тихо. Цӕй-ма, цӕй-ма, Юра Малюдов, фӕгӕпп ма кӕнут мӕ фӕстӕ, ралидзут. Лиана, адӕм се ппӕт дӕр иу хуызӕн не сты. Ма сӕ тагъд кӕн. Нӕ сӕ тагъд кӕны. Заремӕ уыди ппӕт фӕлмӕндӕр чызджы. Марина. Марина. Марина уыди ппӕты фӕлмӕндӕр чызджы хъӕлӕсы дзурӕг. Алина мӕмӕ гӕсгӕ йӕ роль уым дӕр цыма сыххӕст кодта тӕлфаг, нӕ? Рӕвдздӕр тӕлфаг, афтӕ мӕ уфтӕ. Афтӕ. Чызджытӕ нӕ уый фехъуыстам, дзурӕм, нӕ студийы ма ууыл ныхас кодтам, фӕлӕ уӕддӕр чи нӕма фехъуыста, мультфильм цӕй тыххӕй у? Ӕмӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмбалдзинады тыххӕй. Чи йӕ куыд бамбӕрста, так афтӕ дзурдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмбӕлттӕ кӕрӕдзийӕн куыд хъуамӕ ххуыс кӕной, кӕрӕдзийыл куыд хъуамӕ аудой. Стӕй диссаджы цауты тыххӕй. Мӕнӕ сын уыцы шушутӕ чи сты, уыдон се мбӕлттӕ сты. Гыццыл ахӕм цыдӕр ӕнахуыр цыдӕртӕ. О, мӕнӕ саби алкӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уыди хъазӕн, кӕцы уарзта, ӕмӕ афтӕ касти, цыма цыдӕр диссаджы цаутӕ ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕц дуне, кӕцдӕр дунетӕм-иу атахт йӕ хъуыдытӕ. Ну, сывӕллон. Демӕ дзурын райдыдта. О, ӕхсӕвы дӕр цыма демӕ дзуры. Ӕмӕ уыцы шушутӕ дӕр афтӕ сты, ӕмӕ сӕм ис цыдӕр тыхтӕ. Уыцы тыхты руаджы ацы чызджытӕ дӕр цыдӕр, зӕгъӕм, бӕллицтӕ сӕм вӕййы, ӕмӕ уыдон ӕххӕст кӕнынц цыдӕр фӕлварӕнтӕ, афтӕ дарддӕр. Ӕрвӕццӕгӕн Исты дзы бамбӕрстат? Цӕмӕй йӕ бамбарӕм, у бынтон хорз, уый тыххӕй ракурӕм нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын равдисой чысыл видеормаг трейлер, ӕмӕ йӕ уӕд хуыздӕр бамбардзыстӕм, нӕ мультфильм цӕй тыххӕй у. Хорзӕхӕй. Лагермӕ цӕуӕм, раййафут нӕ! Нини, ӕрӕджы кӕнӕм, фӕрӕвдз кӕн! Иуахӕмы сӕрды фондз чызджы бафтыдысты диссаджы сусу-цауты. Бахъахъхъӕнын сӕ хъӕуы. Дзӕбӕх сты! Кӕсут афӕдзы тӕккӕ пумпуси премьерӕмӕ. Шушу маги! Иухуызон хъуыды кӕнӕм мах иугӕйттӕй ӕнкъард фӕкӕнӕм, абаддзӕн нӕ хъул уый зонд мах хӕларӕй куы фӕцӕрӕм. Ӕхсӕвы дӕр ныр шушу маги! Иумӕ нӕ? Омаг фехъал байсудӕ Хъустыл фӕуай шушу маги! Зӕгъут ма, чызджытӕ, хъӕлӕс равзарыны бар уын уыди кӕнӕ мӕнӕ персонаж мультипликацион кинонывы ӕви уын кӕй снысан кодтой ӕрмӕстдӕр уый? Ӕз куыстон, кӕй снысан кодтой мӕн ууыл. Ма дын зӕгъӕм ӕндӕр куы уыдаид уӕд та? Куы уыдаид, уӕд та ууыл куыстаин, кӕцы мын загътаиккой, ууыл бакуыстаин, фӕлӕ мӕм ӕрхаудта Лианӕ ӕмӕ уый се ппӕтӕй хъайтардӕр нӕ хивӕнд. Ӕмӕ фӕлӕ уый ӕвзӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ-иу сӕ арӕх фервӕзын кодта, тынг арӕх. Цы хивӕндӕй-иу сӕ тынг арӕх фервӕзын кодта, цыдӕр-иу сын нӕ уади, цыдӕр-иу фесӕфти-иу сын, цыдӕр-иу Лианӕйы руаджы-иу сӕ ссардтой. Чызджытӕ, майор, уӕ хъайтартӕ ӕмӕ уӕхимӕ цы миниуджытӕ и, уыдонмӕ ӕнгӕс цы хабӕрттӕ и, бастдзинад уӕ исчи ссардта йӕ хъайтаримӕ йӕхӕдӕг? Мӕнӕн баст у, фӕлӕ мӕнӕ Зарема афтӕ загъта, мӕнӕн, дам, бастдзинад уыйбӕрц нӕй. Маринӕ та ӕлхынцъ баст у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Маринӕ, цыма дӕуӕй йӕ фысты Афтӕ загътой, уый, дам, дӕм хӕстӕгдӕр у. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр Дӕ миддунейыл дӕр афтӕ фӕкасти. Хӕстӕгдӕр мӕм уый. Науи та афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн ма ир театры рольтӕ ӕрмӕст фӕлмӕн чызджыты нӕ фӕхъазын. Вӕййы мӕ дзы хи равдисын дӕр цы фӕхъӕуы, тых. Ӕвӕццӕгӕн ма куы бафӕлвӕрдта, ахӕм бар мын куы радтаиккой, бафӕлварын. Ульянӕйы ахъазт. Кӕрӕдзимӕ ма фу. Дӕр исты сурӕт уыд, кӕд мын рауад. Дзӕбӕхдӕр уыд. Бантыстаид ын, ӕвӕццӕгӕн ма миддунейы уыцы хъуыддаг дӕр и, фӕлӕ фылдӕр Маринӕ иууылдӕр зонынц, куыд уӕздан, ахӕм Хъӕлӕсмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр уыди. Уӕддӕр уымӕ дӕр кастысты, цӕмӕй. Ныр та хъӕлӕсты кой ракодтат ӕмӕ йе ӕвзарыны хъуыддаджы дӕр уый мӕнӕ чи кодта режиссер ма афтӕ дарддӕр уыдон лӕмбынӕгдӕр зонынц, фӕлӕ махӕн бар нӕ уыди уый тыххӕй мӕнӕ хъӕлӕстӕ нын ӕрвыстой дарддӕр ӕмӕ автор мультипликацион автортимӕ уыцы хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕгдӕр ӕвзӕрстой чи уыдзӕн ӕмӕ уый тыххӕй мах ӕрмӕстдӕр алыхуызон хъӕлӕстӕй мӕнӕ куыд хъуыды кодтой, афтӕ бафӕлвӕрдтам, дарддӕр сӕ хъуыддаг уыди, хуыздӕр рауайдзӕн. Уӕддӕр цӕмӕй хицӕн кӕны мультипликацион персонажы хъӕлӕсӕй сдзурын артистӕн? Цавӕр хицӕндзинад дзы и? Уӕлдай дзы цы зонын хъӕуы? Куыд арӕхсын хъӕуы? Зӕгъӕм, Раст зӕгъгӕй, мӕнӕ ерыс цы бафиппайдтон, ацы мультипликацион ныв цырддӕр сты чызджытӕ. Ер зӕгъӕм, киноныв куы кӕнай, уӕд уым дӕ дзырды ныхас уый сындӕггай дӕ бон у кӕцыдӕр. Ам та цырд не сты ӕмӕ уымӕй зындӕр уыди, уый тыххӕй мӕ йӕ тӕлмац дӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ афтӕ бахауын хъуыди. Ды йӕ зондзынӕ, нӕ Юра, куыд зынгомау уыдаид, нӕ Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ уыцы темпы ды бахауай. Махӕн дӕр афтӕ, цӕмӕй уӕлдайдӕр нӕм кӕстӕртӕ кӕсынц, цӕмӕй дӕ ныхас дӕр ӕмбара, стӕй ма стӕй ма хъуамӕ уым дӕр бахауай, цӕмӕй уыцы темпы Стӕй ма ноджы ирон ӕвзаг тагъд нӕ уарзы, тагъддзинад нӕ уарзы. Нӕ уарзы уырыссаг та. Дистӕфтӕ уырыссагау цыбыр, иронау та даргъ. Куыддӕр хуызы хъуамӕ. Мады хъуамӕ уыцы сӕ дзыхы змӕлдмӕ гӕсгӕ бахауай ирон ӕвзагимӕ ӕмӕ-иу адӕймаг-иу фыццаг айрох ис, фӕстӕ образ дӕр цахсын хъуыдис, мӕ та-иу раздӕх, мӕ уӕд. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕдӕг дӕр федтат, Люда, цыбырдӕр ын зӕгъӕн нӕ уыди. Цыфӕнды куы фӕкӕнай, уӕддӕр ын цыбырдӕр зӕгъӕн нӕ уыди. Стӕй ма дзы иу хъуыддаг ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ мультипликацион ныв, стӕй, зӕгъӕм, аргъӕутты дӕр куы хъазай, уӕд фылдӕр хъуамӕ дӕхи куыд ӕй зӕгъон, батыхсын кӕнай, зӕгъӕн, ома дӕ темпориты мидӕгӕй хъуамӕ скусын кӕнай, базмӕлын кӕнай, ӕмӕ уыцы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иуырдыгӕй куыддӕр циндзинад дӕр хӕссы, ома дӕ сабидугмӕ дӕ баппары уыцы хъуыддаг, иннӕ иннӕрдыгӕй та алкӕддӕр уыйбӕрц энерги нӕ вӕййы адӕймагмӕ. Фӕлӕ фӕнда дӕ нӕ фӕнда, уӕддӕр хъуамӕ дӕхи ркусын кӕна. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй уый тыххӕй ма алкӕддӕр адон чысыл сабитӕ нӕ сты, сабиты нӕ фенут, ралидз-балидз кӕнынц ма афтӕ дарддӕр уыдонмӕ фылдӕр энерги, цардмӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц. Ме уыцы хъуамӕ уыцы энерги ды бавӕрай сурӕтты. Зарима, Зарима, зӕгъ-ма, нӕ йӕ зонын, ис ма дӕм фӕлтӕрддзинад, ис мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ кӕддӕр ма куыстай, дӕ хъӕлӕсӕй ма бирӕ цавӕрдӕр сурӕттӕ дзырдтой, фӕлӕ ӕрхъуыды ма кӕ дӕ фыццаг хатт уыцы куысты ӕмӕ куыд ын бахӕс кодтой, уӕд Цы бакӕнын фӕхъӕуы фыццаджыдӕр, йӕ хъӕлӕсӕй кӕмӕн спайда кӕндзысты, уыцы адӕймаджы фыццаг уал хъуамӕ рольмӕ бакӕсай. Цӕмӕ дзы хъуамӕ дӕ цӕст ӕрдарай, ӕмӕ дзы цы хъуамӕ ацахса дӕ цӕст, цӕмӕй уыцы куыст бакӕнай? Мӕнӕ мӕ фыццаг куыст уыди балладӕ о солдате. Кӕсыс? Шурӕйы роль мын радтой. Ӕмӕ мӕм куы рбадзырдтой, мӕм куы загътой, рахидтӕн раст зӕгъгӕйӕ, ӕмӕ мӕм никуы куыстон. Никуы куыстон. Ӕмӕ уӕд мӕхӕдӕг ӕнхъӕлмӕ дӕр нал бакастӕн, афтӕмӕй мын ӕрбаппӕрста электронный почтӕмӕ ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг кӕсын байдыдтон, мӕ йӕ ахуыр кӕнын. Фыццагӕй райдыдтон кӕсын. Стод фӕстӕмӕ бакастӕн киномӕ. Райдыдтон йӕ цӕстӕнгас ахсын. Райдыдтон йӕ йӕ хъӕлӕсы уагмӕ хъусын чызгӕн. Мӕ афтӕмӕй куыстон. Мӕ мын раст зӕгъгӕйӕ, Йӕ уыцы кино мын ӕртӕ сахаты бацахста, афтӕмӕй йӕ ӕртӕ сахатмӕ скодтон уыцы роль. Уый тынг цыбыр рӕстӕгыл нымад у. Тынг цыбыр рӕстӕг, тынг цыбыр рӕстӕгмӕ мын рауади, фӕлӕ хӕдзары куыстон уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дзы-иу зӕгъӕм цӕссыг ӕркалын куы хъуыди, уӕд та? Уӕд-иу ӕй ӕркалдтон. Уӕдхмӕ бон. Омӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр дыл цы нкъарӕнтӕ гыццыл, цыма сахадыдтай, нӕ? Дзургӕ-дзурын. Честно, фӕлӕ зӕгъӕм, Шушумагимӕ фӕстӕмӕ куы раздӕхӕм, нӕ, уӕд Ермана компани Яркайы сӕйраг директор Альбина Мухамедзянова нӕ телекомпанийӕн интервью дӕтгӕйӕ афтӕ загъта, ӕмӕ, дам, алы чызгӕй дӕр аразгӕ у, ма мультфильм цӕуыл дзурӕг у, алы чызгӕй дӕр аразгӕ у нӕ дунейы гармони уыдзӕн ӕви нӕ, гъе уый. Ер сымахмӕ гӕсгӕ дунейы гармони та кӕмӕй аразгӕ у? Ер Мухамедяновайы ныхӕстӕм гӕсгӕ чызджытӕй сӕйраг рольтӕ дзы чызджытӕ кӕй хъӕд. Мӕнӕ се ппӕтӕй гармоничный дӕр чи у, ма зӕгъ. Дунейы цӕмӕй алцыдӕр хорз уа, уый кӕмӕй аразгӕ у сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ? Алы адӕймагӕй дӕр. Махӕй не ппӕтӕй. Алчидӕр хъуамӕ фыццаджы йӕхицӕй дома. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ нӕ? Уӕд искӕмӕй куы дома йӕхӕдӕг та. Зӕгъӕм, сылгоймаджы ролыл куы дзурӕм, уӕд та? Ахӕм глобалон фарст сылгоймаджы роль дунейы. Райдыдтам мультфильмӕй, фӕлӕ уыцы мультфильмӕн йӕ хъуыды уый мидӕг и, ӕмӕ дунейы Афтӕ кӕдӕй уыцы ныхасмӕ кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ сылгоймагӕй уый тыххӕй мӕ сылгоймаг кӕстӕр дӕр куы ӕвӕццӕгӕн мӕ цавӕр хъомылад ын ратдзӕн, афтӕ дарддӕр мӕ кӕд уыцы уыцырдыгӕй йӕм бакӕсӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ Йе стырдӕр хӕс сылгоймагӕн уый у. Ерманы хъайтартӕ цы куыстой, адӕмы ирвӕзын кодтой, дуне ирвӕзын кодтой, хорздзинад тыдтой, ӕвӕццӕгӕн. Кӕрӕдзи дӕр. Нӕ, махӕн нӕ хъайтартӕн куыд рауадис, ома сын мад бабар кодта йӕ сывӕллӕтты, мӕ уый цавӕр хӕс у, стыр хӕс у, кӕйдӕр сывӕллонмӕ кӕсын, мӕ йӕ ирвӕзын кӕн, кӕм хӕринаг дарын хъӕуы, уыдон та сӕхӕдӕг дӕр нырма сывӕллӕттӕ сты. Мӕ йӕ уыцыдмӕ гӕсгӕ сыл тынг стыр хӕс ӕвӕрд уыдис Ермах хъайтартыл. Сӕхӕдӕг сывӕллон уӕвгӕйӕ, сывӕллӕттӕм кастысты, уымӕн ӕмӕ сын сӕ мад сын уымӕн бар сын кодта. Уый дӕр зын хъуыддаг уыд. Бӕрнон цӕстӕй бакастыстӕм мах уыцы хъуыддаг. Афтӕ нӕ вӕййы алы мультипликацион ныв аргъау хъуамӕ кӕстӕр истӕуыл ахуыр кодта кӕна. Ӕвӕццӕгӕн ма хай дӕр афтӕ у ӕмӕ ахуыр кӕны фыццаджыдӕр куыд хъӕуы узӕлын, куыд хъӕуы, зӕгъӕм, бӕрнон уӕвын, кӕстӕриуӕг кӕнын. Уыцы хъуыддӕгтыл, ӕвӕццӕгӕн, ма ахуыр кӕндзӕн кӕстӕрты. Раст зӕгъгӕйӕ, абон мын бахатыр Абон мӕнӕ куы нӕм уыди презентацийы схонӕм, нӕ, уӕд кӕстӕрты уыдтон мӕ ӕз дӕр бакодтон ме фсымӕры цотмӕ иронау бынтон хорз нӕ дзурынц. Мӕ се ппӕты кӕстӕр чи у, цӕуы фондз азы. Ахӕм цымыдисӕй сӕм хъуыста, фӕлӕ йӕ ӕмбарын, кӕцыдӕр ныхӕстӕ дзы гӕнӕнимӕ не мбӕрстаид, фӕлӕ уӕддӕр кӕстӕрӕн куыд ахсджиаг у, йе взагыл ын дзурӕм, йе взагыл ӕй ахуыр кӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, кӕй равзӕрстам, ахӕм фӕндаг нӕ телеуынад ӕмӕ ныртӕккӕ мах дзурын кӕй райдайдзыстӕм кӕстӕртимӕ йе взагыл. Мӕ гӕсгӕ ахӕм мультипликацион нывтӕ ӕмӕ дарддӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ хъӕлӕс фылдӕрӕй-фылдӕр кӕцыдӕр проекттӕ уыдзӕн. Уый хорз хъуыддаг у тынг. Чызджытӕ, ныртӕккӕ абон фехъуыстон уыцы презентаци, уыцы хъуыды дӕр. Афтӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, у нырыккон арӕзт, мӕнӕ йӕ хъайтартӕ цӕхгӕр змӕлдтытӕ куыддӕр, афтӕ карз цыдӕр фезмӕлд сын и. Кӕд ма хъуыды кӕнут, советон мультипликацион кинонывтӕ та сты ахӕм фӕлмӕн, уӕзбынгомау, о. Ӕмӕ абон фехъуыстон ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, дам, мах кары сывӕллӕттӕ мын ахӕм мультипликацион кинонывмӕ нӕ бакастаиккой. Абоны кары сывӕллӕттӕн та, дам, советон кинонывтӕ уыйас сӕ нӕ сцымыдис кодтаиккой. Уыцы хъуыдыимӕ разы стут? Разы стӕм. Ныры сывӕллӕттӕн ӕндӕр царды мидӕг ӕндӕр темпоритӕй. Дуг, дуг вӕццӕгӕн ма домы. Зын зӕгъдзӕн ӕргомӕй ма мӕ хо чи у, уый гыццыл у, бирӕ кӕстӕр ма у. Ӕмӕ уый мын куыд загъта, иу хатт куы скодтон иу советон мультиктӕ, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъ, мӕн Союз мультфильм нӕ хъӕуы. Кӕс-ма. Мӕ мын зын уыди, раст зӕгъгӕйӕ, зын мын уыди. Мӕхи сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ сты. Мах Союз мультфильм нӕ хъӕуы. Ома цыдӕр кӕцыдӕртӕ дзы уарзынц, фӕлӕ дзы кӕцыдӕртӕ Сӕхимӕ хӕстӕгдӕр цы у, кӕцыдӕртӕ та уый домынц. ӕппындӕр нӕ кӕнынц. Мӕ о, раст у, ӕвӕццӕгӕн сӕм ӕртӕккӕ ӕндӕр цӕстӕнгас и. Киномӕ дӕр уымӕн ма дзы ӕртӕккӕ цас эффекттӕ ӕмӕ цыдӕртӕ и раздӕр. Рӕстӕг ивы ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ивынц. Ардыбон Алинӕ, ды загътай, дӕ ӕфсымӕры цотӕм кастысты ӕхсызгонӕй ӕмӕ зӕрдиагӕй ногӕй фарст ӕвӕццӕгӕн сфӕлхатт кӕндзӕн, куыд уӕм кӕсы, ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕ, Ирыстоны сывӕллӕттӕ уыцы мультфильммӕ ӕхсызгонӕй кӕсдзысты? Зӕрдӕ дары. Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, абонӕй куыд бамбӕрстон, гыццыл мӕ нӕ кастӕн, ӕмӕ сӕ бынтон хорз не мбӕрста, фӕлӕ тынг-тынг йӕ цӕсты иннӕрдӕм дӕр нӕ кодта, уырдӕм кӕсгӕ. Уый тыххӕй ма ацы зӕгъут сымах Советон Цӕдисы мультфильмтӕ, уым уыйбӕрц мӕнӕ куыд зӕгъӕм, ирд не сты. Ныр та ныры сывӕллӕттӕ ирддзинадмӕ тынг тынг кӕсынц. Уый тыххӕй ма телефонтӕ цы фӕкӕнӕм ӕмӕ уыцы нывтӕ уынынц. Ӕмӕ кӕд раздӕр мӕ мах цин кодтам, зӕгъӕм, мӕнӕ чиныг дӕр куы райсай, ӕмӕ дӕр тар ныв куы уа, уӕддӕр ыл бацин. бацин кӕндзынӕ, уыйбӕрц нӕ уыдтай. Фӕлӕ цас фылдӕр адӕймаг уыны, уыйбӕрц фылдӕрӕй фӕнды. Ӕмӕ ныртӕккӕйы сывӕллӕттӕ уынынц ирддӕр нывтӕ. Ацы нывтӕ сын сты ирддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм мультипликацион фӕрцы сӕ бон уыдзӕн ахуыр кӕнын взаг. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕр ис иу ахӕм мультипликацион ныв уӕрдон тулы-тулы зарынц зыны. Мӕ нӕ зоны дзырдтӕ, фӕлӕ йӕ зары бон-изӕрмӕ йӕ стӕй йӕм кӕсы, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мӕ уӕддӕр кӕцыдӕр ныхӕстӕ сахуыр кӕндзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахаддзӕн уый. Алина, дӕ бынаты, ӕвӕццӕгӕн ма йын иу ахӕм ахадгӕ хъуыддаг уаид, ӕмӕ йӕм дӕ персонажы хъӕлӕсӕй куы дзурис де фсымӕры. Иронау. Иронау. Куы ма уыниккат, семӕ куыд ныхас кӕнын, мӕхӕдӕг дӕр сгыццыл вӕййын, фӕлӕ Афтӕ у. Мӕнӕ куы бамбарын кӕнай, зӕгъӕм, уый дӕ хъӕлӕс у, уӕд нӕ фӕцыбыдисдӕр уыдзӕн. Ирина зоны, абонӕй бамбӕрста ӕви нӕ? Дзӕбӕх ӕм касти, фӕлӕ Хуыцау йӕ зоны. Нӕ бамбӕрстаид, фӕлӕ йын куы зӕгъай, уӕд та цымӕ куыд кӕнид? Бакӕндзынӕн. Мама нын иуӕй радзур. Ӕз ын иу серитӕ радзурдзынӕн хӕдзары. Рагацау, нӕ? Сывӕллӕттӕ хорз, фӕлӕ йӕм уӕхӕдӕг кӕсдзыстут уыцы мультфильмы? Ӕмӕ? Ӕви йӕм фыргаст Фыццаг хатт федта мӕ бон. Мах дӕр абон фыццаг хатт федтам, зӕгъгӕ. Нӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди. О, ӕвзӕр нӕ уыд. Ӕвзӕр не скодтам хъӕлӕстӕ. Ну, байхъуыстон, чызджытӕм дӕр ахӕм дзӕбӕх рауадысты, ахӕм дзӕбӕх сыл сбадтысты. Алчидӕр йӕхимӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фаутӕ рхӕссы, афтӕ дарддӕр, фӕлӕ... Фаугӕр карз у, аиппытӕ. Аиппытӕ схонӕм. Фӕлӕ мӕнӕ... Ӕнӕ уымӕй дӕр нӕй. О, фӕлӕ мӕнӕ чызджытӕм хъусгӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх сбадтысты хъӕлӕстӕ, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цы, цы снысан кодтой, уыдон рауадысты хъуыддӕгтӕ. Афтӕ Сымах дӕр раппӕлут, цымӕ бадут. Цымӕ кӕнын сымах. А, Диана ма нын уыди, Абайты Дианамӕ. Денджызмӕ. Презентацийы фӕстӕ мӕ иншаллам Фӕлӕ Диана дӕр тынг хорз Дыууӕ сурӕты, дыууӕ алыхуызӕн сурӕты. Ӕппындӕр кӕрӕдзи хуызӕн не сты. Абон ӕз уымӕн ӕвдисӕн уыдтӕн, Люда, йӕ хъӕлӕсы уаг мӕнӕ цыма дыууӕ адӕймаджы дзурынц афтӕ. Ничи Зӕрдӕ дӕр йӕхи хъӕлӕстӕ ӕндӕрхуызон царды. Ӕртыккаг адӕймаг. Уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн ӕмӕ ахӕм фӕйнӕхуызон хъӕлӕсы. Уымӕй дӕр раппӕлӕм, Юр. Мӕ дзы хъӕуы ппӕлын. Фӕкӕрон кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ рӕстӕг дӕр амоны. Амоны. Чызджытӕ, бузныг уын. Ӕвӕццӕгӕн ма уе сфӕлдыстадон фӕндӕгтыл бирӕ ахӕм ӕнтыстытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ сын мах дӕр ӕвдисӕн куыд уӕм, уый нӕ фӕнды. Стӕй сӕ сымах та махӕн куыд дзурат, уый уӕ къухы бафтыд. Юр, иу, иу цыдӕр ма мӕнӕ чидӕриддӕр бакуыста, нӕ, уыдон абон сӕ кой не скодтам, фӕлӕ канд мах дзы нӕ куыстам, бирӕ адӕм абон ныхас кодтам ӕмӕ сын се ппӕтӕн дӕр бузныг, уый тыххӕй ма тынг архайдтой махимӕ, цӕмӕй нӕ хъӕлӕстӕ дӕр рауайой, цӕмӕй сбадой, ӕмӕ афтӕ дарддӕр бузныг уын. Нӕ телекомпанийӕн дӕр Стӕй ӕппӕты сӕйраджыдӕр афтӕ рауайӕд, ӕмӕ Ирыстоны сывӕллӕттӕ цымыдисӕй куыд кӕсой, ӕнхъӕлмӕ кӕсой экранты цур мультфильм Шушумаги. Ер мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕви нӕ, уый нын нӕ бон зӕгъын нӕма у рекламӕмӕ, фӕлӕ йын нӕ бакӕсгӕ нӕй. Ӕвӕдза, диссаг у сфӕлдыстад. Адӕймаджы ӕнхъӕл кӕдӕм нӕ уай, уыцы фӕндагыл акӕны ӕмӕ ӕнхъӕл цӕмӕн нӕ уай, уыцы дуӕрттӕ йын байгом кӕны. Уӕдӕ кӕд нӕ телекомпанийы кусджыты сӕ зӕрдӕйы цӕхӕр уӕрӕсейаг мультфильм иронау сдзурын кодта, уӕд нӕ иннӕты та фыццаг бакастӕй сфӕлдыстадмӕ дӕрддзӕф уӕвгӕйӕ се ргом музыкӕмӕ аздахын кодта. Юра, сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Нӕ студийы уазджытимӕ уал базонгӕ кӕнӕм нӕ телевизормӕ кӕсджыты. Уӕдӕ телекомпани Осетия Ирыстоны диджитал хайады кусджытӕ Хостыхъоты Георгий, Мӕхъесаты Дианӕ, стӕй диджитал хайады раздӕры кусӕг Цориты Мила абон сты нӕ студийы. Ӕмӕ мӕм уал иу фарсти... Ой, хорз гӕстӕ уыд. Фыццаг фарст уал мӕ фӕнды раттын сымахмӕ куыстӕй ӕппӕты бӕрнондӕр хъуыддаг цы у? Мӕнӕ компьютертыл архайгӕ у ма диджитал хайады бӕрнондӕр дзы цы и? Люда, ӕз дын дзуапп радтон. Нӕ, уыдон Мӕнӕ мах бафӕразын, мӕнӕ сӕм мах дуртӕ куы басӕттӕм, уӕд. Уый бӕрнон хъуыддаг нӕу. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у йӕ спецификӕ ацы куыстӕн ахӕм у, ӕмӕ цалдӕр хъуыддаджы радӕгай нӕ кӕныс, фӕлӕ иумӕ сӕ кӕныс. Йемӕ хъуамӕ цалдӕр хъуыддаджы. Ома, дӕ цӕст фӕдарай, цӕмӕй дын алцыдӕр раст рауайа, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр бирӕ чидӕр иу куры, чидӕр ӕндӕр цыдӕр. Ӕгӕр бирӕ. Ӕгӕр бирӕ фарстатӕ алырдыгӕй. Ӕмӕ уый мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ англисагау тайм-менеджмент хонынц. Дӕ рӕстӕгӕй раст пайда куы кӕныс, ӕмӕ бой пайда у компьютеры архайынӕй. Ага, федтай хорз хъуыды у. Ахӕм хъуыддаг никуыма фехъуыстон, мӕ дзы цӕгӕйдӕр ахӕм фӕзилӕн и, уый. Диана, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ иугай-дыгай иу рӕсӕмӕй райдта, уайын куы райдайынц, дуртӕ хойын, нӕ сӕ стыхсут, нӕ нӕ стыхсут? Мах сымах бирӕ уарзӕм. Уый тыххӕй зӕгъджынӕн мӕ тыхсгӕ сымахӕй мах нӕ кӕнӕм никуы. На кабинеты цы дзурыс, уый дӕр-иу зӕгъ. Кӕсгӕ ныртӕккӕ сусӕгдзинӕдтӕ цалдӕр камерӕйы бынмӕ комкоммӕ эфиры. Ӕргом, Диана, ӕргом. Ну, куыст ӕнцон нӕу. Хъуамӕ уой сӕрӕн, тагъд зоной кусын. Мӕ, ну, тыхсгӕ уже нал кӕнӕм. Ага. Мила уӕздан бадт кӕны ӕмӕ арӕхстгай йӕ бафӕрсын. О, арӕхстгай йӕ бафӕрсын. Мила, хӕрзцыбырӕй уал, мӕнӕ ацы дзӕбӕх лӕппумӕ ацы чызг цы загътой, ды уыдонимӕ разы дӕ, ӕз тыхстӕ-иу нӕ ды, уый уал базонӕм, абон сын ӕндӕр уӕвӕн нӕй, цӕмӕй нын ма басӕттой нӕ уымӕй. Ӕз телекомпани Фондзанси фӕкуыстон, мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ берӕ цудӕй. Ӕз берӕ уарзтон мӕ коллектив, Мӕ куысты фӕрцы ӕз базыдтон сымах, мӕ сымах дӕр. Ирмы мын уый афтӕ касти, мӕ йӕ компьютеры уӕлхъус бад, мӕ йом цыдӕртӕ Кнопкӕтӕ тъӕпп-тъӕпп кӕны. Иром цас цымыдисаг у. Георгий, цымыдисаг у ӕртӕ куыст дӕуӕн? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фыццаджыдӕр, ёй мӕ бон у зӕгъын, куы рбацыдтӕн, уӕд ӕппындӕр уыцы программӕты нӕ архайдтон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ёй дургомӕй зӕгъын. На уый та уӕ дӕсныйӕдтӕ цавӕр сты, цавӕр кӕуыл сахуыр кодтат, цавӕр дӕсныйӕдтӕ равзӕрстат? Ӕз знаю, гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг бирӕ дӕсниӕдтӕ ӕвзӕрстон. Археологи дӕр мӕ фӕндыди, режиссер, музыкӕйы ахуыргӕнӕг, фӕлӕ классика, классикон музыкӕйы ахуыргӕнӕг мӕ фӕндыди цӕмӕй суон. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ мӕ сӕсты раз уай-иу фыццаг хатт куыд фехъуыстон, мӕ ахуыргӕнӕг пианинойыл куыд сагъды. Уый мӕ зӕрдӕмӕ бирӕ фӕцыд. Мӕ мӕхи дӕр бафӕндыд сахуыр кӕнын пианинойыл асагъдын. Ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ мад бакодта Чайковский фыццӕгӕм скъоламӕ музыкалон. Мӕ ахуыр кодтон музыкалон аивады фӕдтыл. Фӕлӕ мӕ ӕз аивад тынг уарзтон алкуыдӕр. А, федтай, уӕддӕр дӕ зӕрдӕйы уыди. Люда афтӕ куы загъта, мӕ гыццылӕй нырмӕ дам мӕ фӕндыди, зӕгъгӕ, уӕд ӕм афтӕ бакастӕн, цыма, зӕгъын, мӕнӕ рацарди, ахӕм сылгоймаджы ныхӕстӕ куыд кӕны. Нырма дын рӕстӕг бирӕ Диана бауырнӕдта. Георгий, дон та дӕ дӕсныйад цавӕр уыди? Ӕз сахуыр кодтон юристыл, фӕлӕ кӕддӕриддӕр мӕ зӕрдӕ литературӕмӕ хсайдта, чиныджы кӕсын уарзтон гыццылӕй дӕр. Мӕ фыд мын аргъӕуттӕ касти, мӕ уый руаджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ афтӕ мӕм кӕсы, цыма ӕрдзӕй лӕвӕрд дӕр у алкӕмӕн дӕр, чидӕр музыкӕмӕ тырны, чидӕр литературӕмӕ, чидӕр киномӕ, ма йыл кусгӕ дӕр куы кӕнай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, исты рауайдзӕн. Георгий ма дӕ уӕд юридикон фӕндагмӕ цы стырнын кодта? Кӕнӕ чи? Юридикон фӕндагмӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыди уыцы куыст, уыцы рӕстӕг. Стӕй ӕз ыл никуы хъуыды кодтон, мӕнӕ фыссӕг суӕвын кӕнӕ ахӕм исты, фӕлӕ и фӕстӕ бамбӕрстон, дӕ бон у фыссын статьятӕ кӕнӕ исты ахӕм литературон куыст кӕнын ӕмӕ уымӕй дӕр. Ацы куысты дӕр ныхасимӕ архайын пайда у, уымӕн ӕмӕ кӕцыдӕр заголовоктӕ, вис... Сӕргӕндтӕ. О, о. Уым дӕр хъӕуы уыцы уыцы арӕхстдзинад. Арӕхстдзинад. Федтай, цас, цас, цард цас фӕндӕгтӕ райгом кӕны адӕймагӕн, ӕрдӕбон ӕй хуымӕтӕджы нӕ загътам. О, ӕмӕ уыцы. Цыппар къулы хсӕн бадынц ӕмӕ сусӕгӕй сӕхицӕн цыдӕртӕ кӕнынц, ам та мӕнӕ ма кӕс, цас цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕлӕ йӕ мах зонгӕ кодтам, Юра, ӕмӕ сӕ хуымӕтӕджы не рбакодтам. Мила, ды дӕр ма йӕ иу хъуыдыйадӕй зӕгъ, дӕ дӕсныйад цавӕр уыди? Мӕн алкӕддӕр фӕндадтӕй зарун. Фондз анземӕбӕл ку цудӕй, уӕд ӕз равардтонцӕ мӕ французаг хормӕ. Уой фӕсте ба адтӕй музыкалон скъола гитарӕбӕл ӕма флейтӕбӕл. Фал мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй устур арфӕ, ма ӕрӕги ӕз сахур кодтон цӕгъдун дуадӕстонон фӕндыр. Уый тынг диссаджы хабӕрттӕ, нӕ? Афтӕ мӕнӕ царды абухы уӕ мидӕг уый уынӕм ӕмӕ ӕнкъарӕм, мӕхи дӕр бафӕндыди цыдӕр музыкалон инструменттӕ. Фӕлӕ ардыгӕй ма ацу, фӕлӕ эфиры кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнӕм. Нӕ, фӕлӕудзынӕн, фӕлӕ фӕлӕ Юра, уӕвгӕ нӕ фӕсивӕд ардӕм цӕмӕ ӕрбамбырд кодтам, уый дӕр зӕгъӕм, нӕ? Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой, фӕсивӕд куыд азарыдысты йе уыцы видеоӕрмӕг. Сӕхӕдӕг ӕй систой, мӕнӕн ӕй сӕхӕдӕг ӕрбарвыстой, махӕн дӕр гӕнӕнимӕ чидӕртӕ федтой, фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ мах равдисдзыстӕм ӕмӕ йӕ бамбардзыстӕм, ардӕм сӕ цӕмӕ ӕрбакодтам, гъе уымӕн йӕ нысан табуафси. Нырыккон адӕймаг йӕ рӕстӕджы 70% бӕрц ӕрвиты компьютертӕ ӕмӕ гаджеттӕм кӕсгӕйӕ. Ног технологитӕ систы нӕ царды ахсджиаг хай. Хостыхъоты Георгий кусы телеканал Осетия-Ирыстон-ы диджитал-хайады. Зоны компьютеры алы хай дӕр, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ кӕдфӕнды дӕр ӕхсайдта литературӕмӕ. Фысджытӕ Юки Мисима, Эмиль Золя ӕмӕ Петр Кропоткины чингуытӕ сыфтӕ фӕлдахын Георгийӕн ӕвдадзы хос сты. Мӕ куыст компьютертимӕ баст у, фӕлӕ мӕм рӕстӕг куы вӕййы, уӕд рацӕуын ӕмӕ чиныг бакӕсын, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ ӕхсайы литературӕмӕ фылдӕр. Хъесаты Дианӕ телеканалы диджитал хайады кусы дыууӕ азы. Клавиатурӕйы уӕлдай йе нгуылдзтӕ дӕсны гӕппытӕ кӕнынц фортепианойы амонӕнтыл. Ӕрыгон чызг нын ӕмбарын кӕны, Цард, зӕгъынц, вӕййы арӕзт сау ӕмӕ урс хӕххытӕй, фӕлӕ йӕ царды сау ӕмӕ урс ӕрмӕст инструменты амонӕнтӕ сты. Фондз фӕахуыр кодтон фыццагӕм музыкалон скъолайы Чайковскийы. Телевидениемӕ рахызтӕн, фӕлӕ мӕ музыкӕ уӕддӕр нӕ ныууагъта. Мӕ алыхатт дӕр мӕ зӕрды. Цориты Милӕйӕн йе ддаг бакаст куыд фӕлмӕн у, афтӕ йӕ зӕрдӕ дӕр. Фӕлӕ телеканалы веб-фарсы редакторӕй кусгӕйӕ, хатт фидар зӕрдӕйы ахаст дӕр равдисын фӕхъӕуы. Ам фӕллойгӕнгӕйӕ бирӕ ног зонындзинӕдтӕ райста. Ныр кусы уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание-йы» регионалон хайады менеджерӕй. Уӕгъд рӕстӕг ын куы вӕййы, уӕд та йӕхи атоны музыкӕ ӕмӕ кафынмӕ. Ӕз хъӕбӕр берӕ уарзун музыкӕ ӕма ӕнӕуомӕй мӕ цард нӕ уинун. Ӕз гъазун ӕма зарун гитарӕбӕл, ӕрӕги ба исахур кодтон гъазун арфӕбӕл иронау уодзӕй дууадӕстӕнон фӕндыр. Адӕймаг кӕмфӕнды куы куса, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ аивад ӕмӕ сфӕлдыстадмӕ фехсайы. Инженер уай, дохтыр, аразӕг, дуканигӕс, е та IT-технологиты кусӕг. Дӕ зӕрдӕ аивадмӕ дзуры, уӕд дын ӕвзӕрӕй тас нӕу. Ахӕм ӕмхиздзинад удгоймагыл ӕрмӕст хорзырдӕм фӕзыны. Тотраты Хасан, Алена Чепкова, Гаглойты Алана сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Сурӕттӕ сарӕзтам, нӕ? Не рмӕг, не рмӕджы Раргом кодтам чызджытӕ ӕмӕ Георги фыццаг ӕнхъӕл цӕмӕн нӕ уыдыстӕм компьютерон куысттӕ кӕнынц ӕмӕ раргом и ӕмӕ дын Георгий литературӕмӕ здӕхт йе ргом, Диана ӕмӕ Милайӕн та музыкӕмӕ. Фӕлӕ уӕвгӕ цы ӕрмӕг равдисынмӕ хъавыдыстӕм, уый ныртӕккӕ техникон къуылымпыдзинӕдты тыххӕй цӕмӕдӕр нӕ бон равдисын нӕу, фӕлӕ развӕлгъауӕй зӕгъдзыстӕм, сымах уыдыстут, кӕм уыдыстут, уый ма уӕхӕдӕг радзурут, ӕмӕ дзы цы зарӕг акодтат, уый дӕр ма радзурут. Уӕвгӕ, Юра, амӕй куы акӕниккой, уӕд цы кӕна? Ӕппындӕр ницы. Мӕнӕ ацы дыууӕхъустӕнон фӕндыр дзӕгъӕлӕй лӕугӕ куыд нӕ баззайы. Арӕх рауайы афтӕ ноджы комкоммӕ эфиры. Уымӕн ӕмӕ кӕд гӕнӕн и ӕмӕ видео ӕрмӕг фӕцыдӕр и ӕвзӕр зӕгъинӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн сӕхимӕ фӕхастой. Нӕ нисты дӕр уыдонимӕ фесӕфӕнт. Цы азарыдыстут мӕ адӕмӕн цы фенын кодтат, уый хорзӕхӕй мӕнӕ ма йӕ равдисут. Ӕргуыбыр кодтон къӕцӕлмӕ, Уый та мӕн разынд ӕвдисӕн, Ма мӕн кӕс лӕппу мӕ сӕрмӕ, Мӕ карӕн нӕ уый ӕвдисӕн. Ма мӕн кӕс лӕппу мӕ сӕрмӕ, Мӕ карӕн нӕ уый ӕвдисӕн. Сыхаг ус йӕхи фӕмары, Зӕгъӕмӕ фесӕфт йӕ судзин. Чи загъта ӕмӕ мӕ кары, Зӕрдӕйы цырагъ нӕ судзы. Чи загъта ӕмӕ мӕ кары, Зӕрдӕйы цырагъ нӕ судзы. Уӕртӕ цы дымгӕ рбацӕуы, Мӕ кӕлмӕрзӕн мын хӕсдзӕни. Уӕртӕ цы лӕппу рбацӕуы, Мӕ зӕрдӕ йӕ хай хӕсдзӕни. Уӕртӕ цы лӕппу рбацӕуы, Мӕ зӕрдӕ йӕ хай хӕсдзӕни. Ирмӕ гӕсгӕ видеормӕгӕ бирӕ хуыздӕр у. Ацы зарӕг Диана, фӕлӕ нӕма абонӕй фӕстӕмӕ мидӕмӕ заргӕ куыд цӕуай, афтӕ. Уый дӕр у, фӕлӕ ацы цы видеоӕрмӕг уыди, уым Георги та къӕрцгӕнӕнӕй цагъта. Къӕрцгӕнӕн нӕ уыди, уымӕн мӕ нӕ зыдта, ӕмӕ равдисын хъӕудзӕни сӕ дӕсныйад. Юрист уӕздан вӕййы. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Юра, ныр бӕлвырддӕр аныхас кӕниккам мӕнӕ, уӕддӕр сӕ зӕрдӕ компьютертӕй уӕлдай сфӕлдыстадимӕ кӕй дзуры, уый компьютертӕ сфӕлдыстад, Георги, уӕддӕр компьютертӕ ви литература? Ага. Такому хицауад куы баксаудта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ компьютертӕ дӕр уый ахсджиаг у нӕхи рӕстӕджы архайын. Фӕлӕ сфӕлдыстадӕн бынат хъуамӕ скӕнай дӕ царды, кӕд уырдӕм здӕхт дӕ, ӕмӕ уымӕн дӕр алцӕмӕн дӕр йӕхи бынат, куыстӕн куысты бынат, сфӕлдыстадӕн сфӕлдыстад у. Цыфӕнды дӕр куы кӕнай, дӕ цард дӕ бон у баивын ёй тыххӕй. Цыдӕр хорз цаутӕ дыл ӕрцӕудзысты, йе цыфӕнды дӕр уӕлдай нӕу бӕрзонд исты нысан ахӕм бӕллиц кӕнӕ алы боны хъуыддӕгтӕ куы кӕнай, афтӕ куыд цырынӕй куы бацӕуай уыцы хъуыддӕгтӕм ӕмӕ ну, сфӕлдыстад куы бафтауай дӕ алы куыстмӕ, уӕддӕр куыддӕр ӕнцондӕр уыдзӕн ӕмӕ хуыздӕрырдӕм здӕхдзӕн. Рӕстӕг фӕвӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр. Мӕнӕ чызджытӕй дӕр куы фехъусин, уыцы дзуапп уый мӕ фӕнды. Цыбырӕй кӕд гӕнӕн и уӕд. Компьютертӕй мӕ музыкӕйӕ нӕ сыбыр ӕвзӕрстӕн. Мӕнӕн ме фсымӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр программист у. Мӕ йӕ алкӕдӕр тынг фӕндыд, цӕмӕй ӕз фӕндагыл ацӕуон, программӕтӕ программӕтӕ иумӕ фыстам, цыдӕртӕ иумӕ ахуыр кодта. Фӕлӕ ерынбыз куы взӕрстӕн, уӕд бы нӕмӕнг равзӕрстӕн музыкӕ. Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ компьютерон куыст дӕр уарзын, фӕлӕ дӕр мӕ зӕрдӕ фылдӕр музыкӕрдӕм сӕлы. Компьютерон программӕтӕ гъӕунцӕ адӕмӕн ӕнӕуонӕй сӕ цард нӕбал цӕуй. Фал ӕнӕ музыкӕй, ӕнӕ зардтӕй сӕ цард нӕ федауй. Адӕмӕн музыкӕ ӕнцондӕр кӕнуй сӕ цард, рӕуӕгдӕр, рӕсугъддӕр. Ӕппӕт ацы хабӕртты рӕстӕг нын кӕй нӕ уый тыххӕй ма мӕ тынг фӕндыди Георгийы ма ныхас кӕнын йӕ уарзон литературон уацмысты тыххӕй. Ӕз нӕ уый бадис кодтон, ӕмӕ йын Гарсиа Маркесы радзырдтӕ уыдысты Светайы ӕмӕ Глаз голубой собаки. Уый нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ бакӕсут сӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ ма уӕ мидӕг раргом кӕндзыстут ног миниуджытӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ. Тагъд кӕнӕм, тагъд кӕнӕм ӕмӕ Люда, мӕ зӕрдыл иугӕр хӕрзизӕр зӕгъын афон ӕрцыди, уӕд мӕ зӕрдыл иу арфӕ ӕрлӕууыд. Уӕ гӕнӕнтӕ, дам, уӕ фӕндтӕй къаддӕр ма уӕнт, зӕгъгӕ. Уӕд цавӕр цымӕ, Юра, уыцы гӕнӕнтӕ цавӕр сты? Мӕнӕ нӕ адӕмӕн нӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, уыцы гӕнӕнтӕ сты. Кӕнон ма кӕнон сӕ кой, уӕддӕр хабӕртты службӕйӕн фӕндаг дӕтгӕ у, нӕ фӕстӕ эфир уыдзӕн уыдоны бар. Емӕ уӕдӕ ӕмбӕлдзыстӕм ног къуырийы. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ хӕрзизӕр. Ӕмӕ ма иу хатт уӕ гӕнӕнтӕ, уӕ фӕндтӕй къаддӕр ма уӕнт ӕнӕниз ут.